كېسەلگە ئېيتقان تەسەللى دورىدىنمۇ تېز ئۈنۈم بېرەر. خاتا بېسىلىپ قالسا بىر قەدەم، ئەپ كېلەر كىشىگە مەڭگۈلۈك ئەلەم. سۈرەتلەرنى قايتىدىن بىر-بىرلەپ كۆرۈشكە باشلىدىم. ئاتا-ئانىسى ئۇنى زېھىن جەھەتتىن ۋە يېتىلىش جەھەتتىن نورمال ئەمەس دەپ قارايتتى. بىز كىنو كۆرگىلى بىرلىكتە بارايلى. ئوتنى كىم تۇتسا شۇنىڭ قولى كۆيەر. بېشىدىن يۇڭ ياغلىقىنى ئالدى ۋە نۇرىنىڭ مۈرىسىگە تايىنىپ مور ئوچاق يېنىغا كېلىپ ئولتۇردى. ئۇنىڭ يوغان بۇرنى غەزەپتىن مىدىرلىدى. مەندە قان بېسىمى نېمە ئىش قىلسۇن؟ خوتۇن بېسىمى دېگىنە. مەن ئاداشلىرىم بىلەن ئۇسۇل ئوينىدىم. سەن بىزگە نۇر ۋە ھارارەت بېغىشلايتتىڭ. ئۇ ماسشتاب بويىچە ئۆز يۇرتىنىڭ خەرىتىسىنى سىزىپ چىققان. ياخشى ئاتنىڭ خۇيى بولمايدۇ. بىر جىسىم كۈچ تەسىرىگە ئۇچرىسا، بۇ خىل تەسىرنى يەنە بىر جىسىم چۈشۈرگەن بولىدۇ. قول قولنى يۇسا، قول كېلىپ يۈزنى يۇيار. 3 raketa bomba Kuveyt-Iroq chegara rayoniga tushdi. Japaning tegi rohat. Agar men bu yerda bo'lgan bo'lsam, jazman bu yo'lni mangan bo'lardim. Odamlarmۇ چىلبۆردەك 6 ئايدىن كېيىنلا بالىلىرىنى تونۇمايدىغان بولۇپ، يارالغان بولسا بولماسمىدى. Putungning to'g'riligiga qarama, yo'lingning to'g'riligiga qara. Bu pul kursining tez o'sishini kuchab qo'yishi mumkin. Men gerçi Tajik milletidan bo'lmasammo, Tajiklarning urf-odatlarini ancha-muncha bilaman. Tushdan keyin yana shu tish og'riqi bilan doktorxonaga boradigan gap. 9 qizning to'lg'iqi tang tutibdi. Nəzir qılman deb, dava dastur qılman deb, mana hozirgacha qarzga bo'g'ildi. Akşam ikimiz məsləhətini pişirib, əmdi gipimizdən yeniyalmaymiz deyişkən idik. Əməliyyatda mening bu qabahatli reallikni ko'rgim yo'q edi. Apam ishdan tushganda bek charchab ketsa-mu, yanıla menga mazalik tomoqlarni etib beradi. Bu dunyoda ko'p yashading, bilim o'rganding, fazilat va hunar egallading. Yağmurluq bir avgust ayida qattiq yağmur 5 kecha kunduz to'xtamay yig'ib, 6-kun to'xtabdi. U egiz uruq, dumchagarak, ko'zoynak taqib olib, xiyol bilan yerga qarab mangadigan odam. Düşmanın odam yoki g'alati maxluq va yoki g'alati maxluqqa aylanib qolgan odam bo'lishi mumkin. Nima degan ovorchilik kunlar bu? Bu yer yomon emaskan. Mushu yerda tunayli. Oqsoqol, nima da'vatsiz? Mangmay qunimiz deganingiz nimasi? Ömer bilan Barat yaxshi do'stlardan bo'lib qoldi. Yağlıq taşlaş, aq taş, kök taş qatarlıq oyunlar mahallemizni texmo canlandırıb ötüdü. Muxtar boy Rayhanning qabrisini quchoqlab dum yotatdi. Yaqindan beri u dadasining sızğanlarını xeli farqlandira oladigan bo'lib qolgan edi. Teng bo'lmaslik munosabati real dunyoda umumyuzlik mavjud. Aqlliq o'zini ayblar, aqlsiz o'zgini. Bugun o'g'lim ikkimiz o'g'inish, faoliyat qilmadik. Agar biz bundan keyin yaxshi yapolmasak, o'zimizdan g'ururlanganimizdan qancha ahmiyat qolmaydi. Senmu bizni ömür bo'yi yulab o'tgan eding. Buni yoqtirmaganlar ko'p bo'ldi. Anglashni xohlamaganlarmi ko'p bo'ldi. Bu qiziqarli bayqash Darwinning keyingi tadqiqotida intayin muhim rol o'ynagan. Bir millatning adabiyoti mohiyatda dal shu millatning tarixidir.
O'qigan uzar, o'qimagan tozar. Bildiganlar bo'lsa yo'l ko'rsatsanglar. Men baqchada rengarenk gullarni ko'rdim. U bularg'imi qarab qo'ymadi. G'azalmi yoki she'rmi bu? Hammaga tarix hukm qiladi. Bu hikoya sizga tonishdek bilinishi mumkin, chunki bu rost bo'lgan voqea. Adabning beshi salom debdikin. Yo'sinimizga uyg'un ravishda samimiy salomlashdek go'zal axloqimizni davom qilaylik. Bir oila saymonlari zavodi 2 xil tipdagi ustalni ishlab chiqarishni planladi. U oliy maktab imtihonidan keyin uyiga qaytib, dehqonchilik bilan shug'ullanishni tanladi. Birdamdan keyin u buqildab yig'lashga boshlabdi. Үрümçi asmida bir qancha kun bo'ldi bulutliq. U qisqa muddat komandirovkaga chiqib ketdi. Barakalloh, seni o'qitgan ustozingga. Apam meni boshlab yana boshqa tor punktlarni ziyorat qildirdi. Undaq kechirmikashlarni tillab sazoyi qilish kerak. Yerib mag'duridan ketgan odamlarni yana ishga solish mumkin emas edi. Birdilla chilan to'riq o'ridab turib bir yo'l qo'nivedi, qurshav sal bo'shidi. Ba'zida o'ltirib xiyolga cho'milib ketdim. Yenida bir puli yo'q tugining tishini sanabdi. Bu odamni men tanıydım. Bu uningda zo'r qiziqish paydo qiladi. Tug'ut ruxsati qanchalik, erga qanchalik, munosabatli qonun nizomlarini qayerdan topqili bo'ladi? Shundoq yerib ketibdimanki, qon qisvetkil toz qoldim. Kechida nimadir bir narsa ko'rindi. Sen bizga aka eding, lekin sen bizga otimi bo'lding. Tutalmagan yog'och butoqliq. Hərimi şirnisi bar yerga qo'nadi. Gollandiya uttiribdi emasmi? Xo'shlashadigan chog'da uyga borganda apangizga aytishni unutib qolmang, debdi. Oldi bilan spirit lampa bilan suvni qizdirib qaynatamiz. Çölde itin harmısun, qeyriganda xotining o'lmasin. Keklik qag'ining minishini do'rab, chatirqi yirtilib ketibdi. To'lqin qirg'oqqa urilib, menga suv chachiratdi. Bir jismning harakatini tasvirlaganda o'lcham qilib tanlab ikkinchi bir jism foydalanish sistemasi deb ataladi. O'g'il bola degan o'zining gapiga ega bo'lishi kerak. U o'zini daryoga etibdi-da, qarish qirg'oqqa qarab eqib ketibdi. Eng muhim narsalarimni yo'qotib qo'ydim. Bu bearamchilik qachongacha davomlashar? Shundoqla cheksiz shodlik to'ldirdi. Foyda sommasini oshiramiz deydiganmiz, yana davomli tashviq qilishga to'g'ri keldi. Shuning bilan oliy maktab o'qishi uchun radio elektronika kasbini tanladim. Nur xiyolida Ruslov bilan uzoq so'zlashdi, uning bilan qilishgan so'zlarini ichida takrorladi. Ularning esil fazilatlari bizga odam bo'lish yo'llarini ko'rsatib beradi. Qo'lingiz dard ko'rmasin, qalamingizdan har vaqt go'zal tomchilar to'kilsin. Ofatga uchragan ammo bexatar rayonga o'rlashtirildi. Azroq g'alatilik his qilib qolsangiz doktorga ayting. Uyg'ur tibobatchiligida bu sohadimi unumli chora-tadbirlar yaratilgan.
Hozir shu o'rinda muharrir bo'lib ishlayotadi. Bu almalarning 2 eshigi butunlay buzilib ketibdi. Tabiatning gap qilganini qandoq bilalaymiz? Sabixaga kelgan xavfni anglab, Rusulov uni biz qo'g'daymiz degan edi. Biz degani kimlarkin? Bu bir semiz qo'z ekan-ku, meni yeb olg'in, deb etilib kelayotgan o'xshamamsan? Ustozning kutib turganiga ko'p tashakkur. Mana, akam teğçi salpang piti ötüp gidiyotudu. Bilgi cho'ng burni yeng'ir, bilimi cho'ng yo'ngni yeng'ir. Maarif erkinlikning eshigini ochadigan oltin ochquchdir. Lavolatqa axlatning ishi takabburlik ahmoqning. Böğrü yok cangalda maymun padişah. Jur'at opsi hadisi bilan billa bo'ljurgan tardi. İkki tizingni quchoqlab turgan bileklaringda mag'dirsiz yotgan beshingni asta ko'taratding. Rossiyaning Yevropani gaz bilan ta'minlash mulozimati qisman to'xtadi. Ovozning tezligi qanchalik bo'ldi? Men uningga shuningdan ortiqcha nazar ag'dirmadim. Qo'rqinchoqda nomus yo'q. O'z ona tilidan boshqa Paris arab tilinimi puxta egillagan. Put putga hamroh, qo'l qo'lga. Qapaqni pulga olmay, barangni pulga olibdi. Urumchida jiddiy bir oylik uy topqili bo'larmi? İblisning naqshidek sirliq allay naqshlarimi uni asir qilolmaydi. Vaqtning qadri qimmatiga yetmagan odamga shon-sharaf nisb bo'lmaydi. Pulingga ishonguncha aqlingga ishon. Qava xushal holda shoxga qo'nibdi. U bayotini hech qanday ish yuz bermagandek birdinli yig'dan to'xtabdi. Faqatli qirg'oqda dengizga tikilib qarab tursang, dengizdan kechib o'tolmaysan. Sen degan o narsadan 100 emas, hozircha 10 elib ko'rib boqayli. Ommaviy hojatxonani kechda qulflab qo'ysa qandoq bo'lg'ini? Yerib kelgan vaqtda issiq bosqidek tamoq yesa, odamning hordiqi chiqib qoladi. Bu prinsip bugungi kunda soat strelkasining vaqtini ko'rsatishida ishlatilmoqda. Uyg'ur taomlari Uyg'ur madaniyatining ayrilmas bir qismi. Qilich qanida yatsa dod bosadi. Nuri xiyol bilan g'o'yilda uzoq mangdi. U muzildi, charchab qattiq asindi. G'ulja shahrining bir uyida ilham chirog'i yoniq. Jabba tartmay halovat yo'q, inoq bo'lmay saodat yo'q. Sodiq deb ism qo'ysa, tulki deb laqab oldi. O'zi yavaş, eg'izi bangvash. Mehribonu, heliqi zaharlik o'qni ap chiqib Jaloliddin mollaga ko'rsatgan. Ertasidan boshlab Yasin siqilish ishida o'tishga boshladi. Vafot bo'lg'uchining hurmati uchun urug' tuqqanlar ichida tayyor bo'lib qolgan to'y kechiktirildi. Anglashlarga qaraganda, chashqanlar ta hozirgacha bu ishni dadalash qiladi ekan. Eyniштейн vafot bo'lgandan keyin uning jasadi kuydirilishga avatilgan. Menmu tez suratlik yo'ldan adashib qilib, mana hozir uyga yetib keldim. O'ng kachetonga urganda so'l kachetonini tutib ber.
Sizning maňa ämrah bolganlygyňyzga minnetdarlygymny bildirýän. Sen böwrüni aýnasaň, böwri seni talaydy. Menden ensirmey, anamga ýaxşy garagyn. Çünki düşmänniň düşmeni dost emasmy? Sosial medialarda ehtiyojchanlyk bilen hareket kılamayız. Lekin bu musafini besiyotganlar buni his kılalmaydı. Odam giyoh, kichik sabza deb ataladi. Ko'p yeb bersa doim ruhliq turadi. Ular üçün alem hissiyat, hayat şiir, turmuş boşanma. Mehmanning masligi kayib, sahibxonning masligi ayib. Ularning şuarlary edidan eşip ketdimi qandaq? Qoro aldidagi keng yo'l bilan qiblaga 100 qadam mangsila, xonliq madrasasiga borg'ili bo'ladi. Sizlarga chin ko'nglimdan muvaffaqiyat tilayman. Mushu g'oyani amalga oshirish uchun qurbimning yetishicha jimjit muhit barpo qildim. Toliya darhol sumkadan yomg'irlik chopon ilib onasiga berdi. O ikki tal yog'ochni kesishtirib bog'lash orqali yasildi. Men ta bugungacha ularni zodila uchirtib boqmadim. Bugun dadam bilan billa foto surat ko'rgazmasiga bordim. Shu kunni eslaganimizda ajoyib qahramonlik ko'rinishlar ko'z oldimizga keladi. Odatda men munbar ko'rman yoki dars tayyorlayman. Xuyi yomonning payli yomon. Sözning pishiqi yaxshi, oshning issiqi. Her bir o'quvchining har qitimliq sinoqdagi natijasini osonlik ko'rib olg'ili bo'ldi. Arqadanla shahar ichini ishg'ol qiladi. Qizim sana aytay, kelinim sen angla. Elektronlar bolsa çilan tortdagi çilanlardek atomga sanjılgan buludu. Bu yerda töven derecelik bakteriyalardan başka hiçbir canlılık yaşayolmaydı. Siz külmegen kun, siz isrof qilib o'tgan kundir. Ana degan bir ajoyib mehri farishta. Farishtalik sifat bilan uning o'rni arishta. Sen asi munafiqning o'rnini qalaymaqon qilib, gunohkorlarni qo'yitishini o'ylamabdikanman. Zulmat qo'ynidagi dunyo quyoshning kulib qarashiga intizor bo'lyotidi. Navoda sen turmushni chinlik bilan aks ettirsang, kishilar qudratingdan hayajonga cho'midi. Yazma ikisi rostla qaltis tahlillarni yurgizibdi. Shu kuni dushman paraxodlari İstanbulga yetib kelgan va shahar ishg'oliyat ostida qolgan edi. Undaq qilmay kirib turing, odam zerikib qoladigan. Buncha ig'ir tosh osmondan tushadigan bo'lsa, cho'qim intayin zo'r kuch bilan tushadi. Timsoq aka, bu 5 qizni daryodan o'tkazib qo'ysangiz, men sizga ozuq bo'lishga roziman. Bu qiyin masala dal pul kursining yuzlanishiga oid talash-tartish nuqtasida turmoqda. Uduldagi bino va osmonning bir burjikidan boshqa hech nimani ko'rgili bo'lmaydi. Beliking tom bo'lsa, dushmaning salomga kelar. Bu qitim keladiganlarning soni qancha ekan? Ata-onasiga vafodorlik yetkazish biz yoshlarning ado qilishga tegishli mas'uliyati. Men ukamga tasalli berdim. Umu kishilarga go'zallik baxsh etadi. Sizlar izdegan oltin yombu ana shoxda turibdi. Ular o'qituvchiga hamkorlashib,
Balalarning oiladagi o'rganishiga yordam qiladi. Mirab, 100 begi, 50 beşi, 10 beşilarning qo'lqiga yetdi. Dehqonlar kulishdi. Allah xolisa naq maydonda o'zim bir qo'lliq pulu qilib beray. Үрімчі Санжи чигirsa 4 bola yer tevirdi. Anglashimcha, til adabiyot o'qituvchimiz yiqilib ketibdi. Uning savr qachisi to'shib ketgan edi. Ular bu orqali o'zlarining ta'sirini kuchaytirib, hukmronlik doirasini kengaytmoqchi. Real dunyoda va kundalik turmushda ham tang bo'lish munosabati, ham tang bo'lmaslik munosabati mavjud. Ba'zi odamlar yurak ritmi tezlab ketish kasaliga giribdor bo'lib, davomli dori ichib turishi kerak. U podshohni o'ng puti kalta, so'l ko'zi chirta qilib aynan sizibdi. Aralıqda boy paltisini chiqib, ujumi tarixini kesib tashlamoqchi bo'pti. Yaxshi otga qamchi ketmas, yaxshi yarga elchi. Kichik yigit, mushu toshning o'zi bir kitob. Ba'zi so'zlarning ma'nosini navbat kelganda bayqab qoldiganmiz. Suyuqlantirilgan neft gazi punkitida cho'ng kichikligi o'xshamaydigan gaz tonlari bor. Men burun sana o'xshash kichik edim. Ukam itdan bak qo'rqudi. So'zni obdan o'ylanib, yaxshi so'zligin, so'rg'an qilib so'zla va tez o'gat. İnternet dünyanın ma'rif endizisini o'zgartmoqda. U egiz, uruq, dumchakrak, ko'zoynak taqib olib, xiyol bilan yerga qarab mang'an odam. Mehribon odamlarning ko'ngli, ko'ksi keng bo'ladi. Boshqalar bilan qizg'in ham do'stona o'talaydi. Bularni tunugin sizga deb qo'ygan bo'lsam, bugun esimga silib qo'yatdingizkan. Chin hislaringizni, inchka ko'zlatishlaringizni qaramoqqa oddiy, ammo bakmi jonliq yezibsiz. Bala kelsa qo'sh kepti, omad kelsa taq. Yolg'iz qilib zerikkan qo'shqarg'a bu so'zni hayta yiqib ketdi. Qandaq birər gap barmidi? Zimiston ko'rmagan bulbul bahorning qadrini bilmas. Baş ketsə ketsun, sir ketmisun. Usulchining chaqmoqdek tez va nafs harakatidan butkul so'rin larziga keladi. Menmo gap qilmay jimjit o'ltiraverdim. Çöldə təknalıq yaman, yolda yalğızlıq. Mushu asosda har xil sinoqlarni uzoqgacha davomlashtirish kerak. Chapxina olaman deb qarg'u qipti. Akşam kişiler işten düşüp uyiga qaytib keldi. Torg'aylarning ikkisining to'shi halrang, birininki to'q qizlidi. Yeshim 30ga yetdi, umrimning tengi ketdi. Vujudi go'yo bir kuchlik chaqmoq urilgandek silkindi. Ustozning kichik o'g'li Lutfulla yig'lab turib mundaq bir voqeani so'zlab berdi. Әмді сән аққарны пәрq etalaydigan bo'lib qolding? Do'st yig'latib aytar, dushman kuldirib. Qish g'imini yozda-ya, yoz g'imini qishda. Nurining tomirlarida go'yo qon emas, o't oqdi. Mektebimiz dal-daraxt va rangarang gullarga to'lgan go'zal baqqala o'xshaydi. Hamisha o'z gapini yo'rg'iltadigan odamlar oxirgi hisobda o'ziga o'zi ish topadi. O'qiganda xuddi eng yaqin odamingiz bilan paranglashayotgandek holatda o'qing. To'yga hasirab, humidab, bozlab yerga yiqildi.
ئەڭ ياخشى بىردىنبىر قاتناش قورالى تۆگىدۇر. ئادەمگە يارىشىدىغان ئەڭ گۈزەل كىيىم ئەدەپ-ئەخلاق كىيىمىدۇر. قارا قاش دەرياسى بىلەن يۇرۇڭ قاش دەرياسى بار. توك زەنجىرىدىكى زاپچاسلارنى پاياتلاش ئۈچۈن داغمان ئىشلىتىمىز. ئاغرىپ قالغان ساياھەتچىلەر بارغانسېرى كۆپەيدى. ھەقىقەتەن ئاياللار ئەرلەرنىڭ ھەمشىرىلىرىدۇر. ئايالنى ھۆرمەتلىگەن ئەر ئەسلى ئۆزى ھۆرمەتلىك ئەردۇر. ھېلىقى ئادەم بۈگۈن 2 تۇياق قوي سېتىۋالدى. ئاددىي ۋە مۇرەككەپ شەكىلدىكى بايان جۈملىلەرنىڭ ئاخىرىغا چېكىت قويۇلىدۇ. يايىلار ئۇلارغا جىرغىلىڭنىڭ سۈزۈك سۈيىدىن ئىچىلىشقىمۇ رۇخسەت قىلمىدى. ياش ئانىلارنىڭ بەل ئاغرىقىدىن قۇتۇلۇش چارىلىرى. ئەگەر سىز بىر ئىشنى قىلىپ سىناپ باقمىسىڭىز، ئۇنى ئەمەلگە ئاشۇرۇشتىكى ئېھتىماللىق نۆل بولىدۇ. توردا ھەر قايسى جايلاردىكى كىشىلەر بىلەن خالىغان چاغدا پىكىر ئالماشتۇرغىلى بولىدىكەن. شۇنداق زۇلۇم دەستىدىن ماكانلىرىنى تاشلاپ تاغلارغا قاچتى. چوقۇم ئالتۇن بېلىق سۇنى ئىچىۋالغان دەپتۇ يەنە بىرەيلەن. بۇ ساتىرانە قوشاققا قېتىپ، تەشۋىقات ئەترەتلىرى ئورۇنلىسا، ئۈنۈمى تېخىمۇ ياخشى بولار ئىكەن. بىز سېنىڭ كۆزۈڭنى ئېچىپ بىر قارىشىڭغا شۇنچە تەشنا بولۇۋاتىمىز. ساۋابلىق ئىش دېگەننى ئىزدەپ سوراپ قىلغۇلۇق بالام. نۇرغۇن ئىشلار نەتىجىسىز، نۇرغۇن سوئاللار جاۋابسىز كېتىۋەرمەكتە. بىزمۇ باشقىلارغا كۆيۈنۈشنى ئۆگىنىۋېلىشىمىز لازىم. ئۇلارنى ئالەمنىڭ سىرىنى جىددىي تەتقىق قىلىشنىڭ قورالى قىلىشقا بولمايدۇ. مەنىسىز ياشلىق، سايدىكى تاشلىق. ئادەمنىڭ بىڭسى قورساقتا، ھايۋاننىڭ بىڭسى تۇياقتا. ئۇنىڭ قول ياندۇرغىنىدىن قاتتىق ئاچچىقىم كەلدى. كۈيلەلمىگەن ھالىڭغا ھىجايما. كىچىككىنە ۋوگزال ئورمان ئىچىگە يوشۇرۇنغانىدى. بۇ مەخسۇس مېۋە شىرنىسىنى يەيدۇ. سىز بۈگۈن ھەرقانچە قاچسىڭىزمۇ ئەتىنىڭ مەسئۇلىيىتىدىن قېچىپ قۇتۇلالمايسىز. بار نېمىنى دېگۈزمەيدۇ، يوق نېمىنى دېگۈزمەيدۇ. جان دوستۇڭ جېنىدىن كېچەر، مال دوستۇڭ مېلىدىن كەچمەس. سىز بەلكىم بۇ بىئولوگىيە دەرسى بولمىسا، نېمىشقا بىزگە پىللانىڭ ھېكايىسىنى ئوقۇتىدىغاندۇ دەپ ئويلىشىڭىز مۇمكىن. ئۇنىڭ لەۋلىرى تىترىيدىيۇ، ئاۋازى چىقمىدى. ئۇنىڭ مۇشتۇملىرى ئۆزلۈكىدىنلا چىڭ تۈگۈلدى. ساڭا ھاجىتىم شۇكى ئوغلۇڭغا قاراپ تۇر، ئۇنى تاشلىۋەتمە. يالغۇز يىگىت بەگ بولماس، يالغۇز ياغاچ ئۆي. سۆزنى جايىدا سۆزلەشنى بىلسە پايدىسى بولىدۇ. توخۇنى كۆلچەك ھەيدەپتۇ، ئۆردەكنى قونداققا. چەمبەرنىڭ يۈزى، ئۈچ بۇلۇڭنىڭ يۈزى، تىك تۆت بۇلۇڭنىڭ يۈزىنى قانداق ھېسابلايمىز؟ كەتمەن ئۇلارنىڭ خۇشاللىقى، بايلىقى، غۇرۇرى. ياخشىلار كۆرسە نېمىگە بولسا چىداپ كېلىدۇ، ياخشىلار كۆرمىسە باغلاپ قويسىمۇ تۇرمايدۇ. يامانلارغا ھەيۋە سىياسەت كېرەك، ياخشىلارغا بولسا دائىم ھۆرمەت كېرەك. بەزى مېۋىلەردىمۇ چۈچۈمەل تەم بار، چۈنكى مېۋە تەركىبىدە ھەر خىل مېۋە كىسلاتالىرى بار. ئۇ ئېھتىمال ئېغىز ئېچىپ تۆت ئېغىز كۆڭۈل بايانىنى ئىزھار قىلىشنىمۇ مەقسەت قىلغان بولۇشى مۇمكىن. ئۇلار نۇزۇگۇمنىڭ 15 يېشىدا مىللەتنىڭ نومۇسى ئۈچۈن قولىغا قورال ئالغانلىقىدىن خەۋەرسىز ئىدى. ئۇ يېرىنى دېھقانلارغا ئىجارىگە بېرىپ، ھىيلە مىكىر بىلەن ھوسۇلنىڭ ھەممىسىنى دېگۈدەك ئۆزىنىڭ قىلىۋالىدىكەن. ياخشىلىق يۇقىرىغا چىقىشتەك ئېغىر ئىشتۇر. يامانلىق تۆۋەنگە چۈشۈشتەك ئېرىشمەك ئاساندۇر.
Hamma qinini qizchaqqa berib, uni yashash imkoniyatiga erishtirmoqchi bo'lgan ekan. Birər səvənlik ötküzüb qoysaq, lappıda ma'nilik qarab qo'yatdi. Biz o'rganib bo'lgan bilim va usullarga asosan bu masalani qaysi yo'l bilan hal qilamiz? Burunqi zamonda bir bovay o'tgan ekan. Alma assam daryoga layli bilib cho'kmaydi, yurakdagi dardlarni pichoqda qirsam o'chmaydi. Ularning pensiyaga chiqsam deyishlarini to'g'ri tushunsammi, oldinroq nevra boqsam deganlariga hayron qolaman. Oldida qo'l qisishar, orqada tosh etishar. İntayin yaxshi tizilibdi. Bek mos kepti. Uning bir qitimmi qong'udek rohat ko'rmagan, mushaqqatga ko'ngan qalbi saqmidi? Qo'noq shoxlarining childirgan ovozimi sening uzoqdan uzoqqa so'ziladigan sukutingga daxl qilolmaydi. Gapning rostini aytqandimi, bir nazar silib qo'yg'uchilik desmoyang bo'lmagankin kimdan og'rinalaytding? Men dadamning odam xatolashganini bilgan ekan, e'tirof qilishni bilish kerak degan so'zni esladim. Sovet ittifoqiga ketgan bo'lsa, Nuri uningga aql tilaydi, baxt tilaydi. Bir narsaga butun vujuding bilan berilsang, butun dunyo sana yordam berdi. Sen partlarni sürtüp tazlagın. Yetta qo'ymagan o'smog'ni yettinkin kasang'i qo'y. Shuncha darajadan tashqari cho'lpon turimi menmanchilik qilsa ajab turadigan. Jim o'ltirmay rasmga tushib yuribsiz aynan. Qushmu donsiz ucholmaydi. Quruq tag'ar o'ri turmaydi. Azroq bir nima yevlib mansizlar? Biz boshqa muhim ishlar, qiyinchiliklar sababli ona til o'rganishimizni tashlab qo'ymadik. Andin birdinla top-top bulutlarga aylanib, tog' beshiga qarab larzon ko'tarildi. U tirishib o'rganib, oxiri dangliq rassom bo'lib qoldi. Meni bu filmni tekrar ko'rishga qiziqtirgani dal buningdek esil dialoglar. Uning chiqsa tugmaydigan ko'pikchilarining nadin keldiganligini bekmi bilgim bor. Qari xotin yaxshi fursatni ketkizib qo'ydi. Yalg'iz o'tin yanmaydi, yalg'iz qo'yin isimaydi. Burunlarda qatnash vositalari bo'lgan at-uloq harflarini to'xtatadigan maydonni dang deb ataydiq. Gapning pishiqi yaxshi, oshning pishiqini. Cahil təmrətki asalla boğum yallığını keltirib chiqardi. U Gulshanni har ko'rganda birat ko'z zinosi qiladi. Bizdən undaq sualını sorğanınız nimisi? Mərhum dadamızın yatqan yerini cənnət bağçılarıdan qılğay. Bir gün talağa çıxmabdı mən. Nima degan jafoliq kunlar bu? Elektr energiyasining birligi nima? Счетчик ko'rsatgan son qandoq o'qildi? U jazoga, jafoga o'zini atab qo'ygandek parvosiz, nahaqchilikka ochiq kulkisi bilan javob qaytardi. O'g'nish qilishning o'z bir huzur. Paraxod dahshatli zilziladan qattiq chaqirishga boshladi. Shundoq bo'lsa-mu, men bu yerda uni ozroq tilga ilib o'tib ketay. Maymun bolasi ilojisiz uyga quruq qo'l qaytibdi. Ichim siqilganda mavu blogdagi chin yozmalar ko'nglimga bekli yoqdi. O'zaro tushunish biz uchun intayin muhim.
Vaqt bek qimmatlik. Hüneri yo'q erdan nekan yaxshi. Er qerisa qo'yganini bilmas, xotin qerisa to'yganini. Hamma dilda shodliq, hamma chiroy tavassulluq, hamma qalb baxt ichida. U yip qusub yumron yopurmoqlarni o'raydi-da, o'zi ichiga yoshirinib yopurmoq atlarini yeydi, debdi. Yaxshi kishilarni o'zingga yaqin tut. O'zi to'ysumu ko'zi to'ymas degan mushundoq bo'lamdig'andu. Xotinsiz er, qirsiz yer. U yerdagi ig'ir emgak bazmiga aylangan. At alsan yaqindan al, xotin alsang yiroqdan. Agar vaqtingiz bo'lsa, poyezddan tushib telefon qilay. Shu chog'da obdan paranglashayli. To'satdan quyuq tuman orasida tog' cho'qqisiga o'xshashib ketadigan bir qora ko'langi paydo bo'ldi. Urushning 9 rang, biri jang. Mas'uliyatchanlik doktorlarning eng yuksak axloqi. U faoliyatning vaqtini bir oz keyinga taqchigil bo'lamdi. Gulshanni bu oshxonaga yo'lga selavatgandan tortib, u Yosindan Gulshanning ahvolini so'rab turgan edi. Әттегенде kayfiyatim yaxshi turibdiman. Suv kechikidan o'tgan er emas, qon kechikidan o'tgan er. Bu nima uchunlarni bilib olish uchun ilm fanni suyishimiz, ming ishlatishga mahir bo'lishimiz kerak. U kishi menga bir uy ijara elib berdi. O nihoyatda mehribon o'nglik qizgan. Yana shamol, qor, yomg'ir, shabnammi bo'lmagan bo'ladi. Axir u biroz qanoat hosil qilgandan keyin she'r yozilgan qog'ozni qizga qaytarib berdi. Sanli yo'g'on bosh kichik, dasturxon yo'g'on non kichik. Tuvandagi jumlalarni o'qib beqing hamda chiroyli ko'chirib yozing. Zorlag'onga kelmaydi, qarag'onga bermaydi. Xo'jam nagil barsa o'g'lini billa elvolatdi. Angacha tamoqmi tatildi. Biz ishtiha bilan g'izallanishga kirishdik. Anlasam, siz hozir o'yinchoq shirkatida xizmat qildikansiz. Mau xabar o't chiqaribdi. Dushmanga o'lim tilaguncha, o'zingga umr tila. Atangning balisi bo'lguncha, elning balisi bo'l. Kuch chiqargan qarindoshlardan Alloh rozi bo'lsin. Kunlaringni shu kunda yiqqan usulga qarab bağlamay, shu kunda chashqin uruqunga qarab bağla. Parnik effekti degan nima? Kishining tugmadek aybi ko'rinar, o'zining tugidek aybi ko'rinmas. Yaqindan buyon men kim degan masalasida o'ylanadigan bo'lib qoldim. Raqamlik aloqalashish ham zamoniy, ham qadimiy aloqalashish shakli hisoblanadi. Rohat-farog'atda o'tay desang, g'aflatni tashla. Agar quyosh bo'lmagan bo'lsa, yer sharining hamma yeri qorong'u zulmat bo'lgan bo'ladi. Oldingi hafta 3 shaharning har qaysi bekatlarida tashviqot vositalarini tarqatdik. Yomon o'zini bilmas, yaxshini ko'zga ilmas. Agar o'z fikrimni qo'shib qo'yishga to'g'ri kelsa, uni ilova shaklida kirgizaman. 3-angishtar Uyg'urlik haqida izlanish, Uyg'ur madaniyatini tashviq qilish. Yo'q,
Bir jurnalning muxbiri ekan. Мәнмۇ өйдән таза ясынып чыккан идىم. iPhone uyg'urcha kirgizgüchi yasaldi. Türmeden kaçırgan bolsanız bunu o'rnatmaslikqa qandaq bahananız var? Sen ehtimal kala yutturup yoki kala o'g'irlab boqmagan bo'lishing mumkin. Raziyaning xati bek chiroyliq. Undaq qilmasangiz bo'ladi. Biz sizning yozmalaringizni bak yoqtiratdik. Lekin bu yolg'iz bilimga tayangandala ijodiylikqa ega bo'lg'ili bo'ladi deganlik emas. Bir kuni seni yengib olmasam, Eli degan ismimni yo'tkitaman. Abduxoliq Uyg'ur jasorat bilan o'ttirg'a chiqib, xalqni kurashga, inqilobga undagan. Paragvay va yaqin atrofdagi davlatlarda qo'llanadi. Ularning o'rniga tana, qalay parchalari, pishang, chambar degandek narsalar tizib qo'yibdi. 3. bosqich. Qiziqchilar va lapchilar o'tirg'a chiqib, harakatlik lap urib, mashrab ahlini kuldirdi. Bu yaxshilikqa javoban vasiyat xati yozib qo'ydim. Newton yer sharining tortish kuchini bayqagan. Bu kitob ana shu temir xalqiga bag'ishlanadi. Balanglarni kelgusi uchun tarbiyalanglar. Chunki ular sizlar yashagan davrda yashmaydi. Ders torda o'tilamdi yoki sinfdami? Ey ana vatanim, seni bekmi seg'indim. Hikoyaning davomini taqozolik bilan kutayotiman. İmkon qadar har bir nishonning sabablari va qimmatlarini bir varaq qog'ozga yozib chiqing. Onun qarashicha, har bir odamning o'z kiyimi bo'lganiga o'xshash, o'zining mangadigan yo'limi bo'lish kerak edi. Dunyoning hammala yeri yo'p-yo'riq bo'lib ketgan edi. Cho'qim qaytib keladi. U tirik. Balta tushguncha ko'tak dam ilibdi. Hozirgi odamlarga bolalar qattiqroq injiqlab qo'ysimi, doktorxonaga apirib ukol soldiradigan bo'lib oldi. Sen üstü beşan topa, argın aletde iştin yanısan. Xo'roz chillaydi. İkisi uzundan uzun paranglashib yotdi. Yarg'ul qadimiy shaharning xarobasi sirliq ham haybatlikkan. Shundoq bir kunlar kelsa, ishlamay uyda o'tirib yozig'chilik qilsam. Sәлі кечкіп қалсам сөйгі беғіда мәрвайттек көрінген о алмыны башқалар үзіп кесағанда қылатты. Xatni ikkimiz birga o'qidik. Umi qo'lini tishlab qoldi. Her bir iş üstüde o'ylanganda ko'p taraflama izlanish kerak edi. Haqiqiy do'st uyg'ur kunlarda sinaldi. Degandek ertesi etganda risolat yana kirdi. O'g'ri osmoqchikilar g'olchig'iyvetchi. Tayyor ishning beshig'a oson kelar qishig'a. Kuy o'g'ling yomon bo'lsa qizingdan ko'r, kelining yomon bo'lsa o'g'lingdan. Yaxshi yo'llanma ekan. Buvay mo'maylarning umri uzun bo'lg'ay. Köplegen tabi nazuk kişiler birer yerim qattiq söz anlasıla chidamay qoladi. Har bir ishda muvaffaqiyat qozonishning birdan-bir yo'li butun kuchi va zehnini beg'ishlashdir. Och ko'z to'ymas, bexil biymas. Men buni bilmaydiganman. Mening bolamni qiynonam yiqib bergan. Do'ppini qizil, yashil, sariq va boshqa rangli iplar bilan kashtilabdi. Quruq shuar bilan maqsadga yetkazilmaydi.
Anlasam bu yıl bizning maktabning muallimlari oliy maktab imtihon savoli chiqaradigan. مومايغا قەھۋەنى بۇيرۇتۇۋېتىپ تازىلىق ئۆيىنى كۆرۈپ چىقىش مەقسىتىدە تازىلىق ئۆيىگە كىردىم. ئۇ ياققا تارتسام ئات ئۆلىدۇ، بۇ ياققا تارتسام ھارۋا سۇنىدۇ. ئەمەت كۈرۈك ئاغزى ئاغزىغا تەگمەي ۋاتىلداپ كەتتى. ئۆزۈمنىڭ سودىسىغا سېلىشتۇرۇپ دوغچىغا ئىچىم سەل ئاغرىپ قالدى. كورېيە يېرىم ئارىلىدا چوڭ كۆلەملىك ھەربىي مانېۋىر باشلاندى. راستمۇ؟ دەپ سورىدى بولسا خۇشال بولۇپ. قىيىنچىلىقلار قەھرىمانلارنى يېتىشتۈرۈپ چىقمايدۇ، بەلكى قىيىنچىلىقلارغا ئۇچرىغاندا ھەممىمىزنىڭ قەھرىمان تەرىپىمىز نامايان بولىدۇ. ئابدۇقادىر جالالىدىن ئاكىمىزنىڭ ئەسەرلىرى كىشىنى چوڭقۇر تەپەككۇر دېڭىزىغا تاشلايدۇ. مەن بەك ياقتۇرىمەن. ئۆزۈم ئېرىشەلىگەن پۇرسەتنىڭ ھەممىسىدىن تولۇق پايدىلىنىپ، ئالدىمغا كەلگەن ھەممە نەرسىنى ئۆگەندىم. ئادەمنى خان قىلىدىغانمۇ شۇ پۇل، خار قىلىدىغانمۇ شۇ پۇل. سۈپسۈزۈك ناۋات سۈيى. بۇ بېگىمنىڭ سىزگە بىلدۈرگەن مىننەتدارلىقى. ئۇنى ھەدەملەر ئەمەس، مەن ئۇزىتىپ چىقتىم. باي بالىسى 15گە كىرسە باش، كەمبەغەل بالىسى 30گا كىرسىمۇ ياش. يەنە دۇئانىڭ ئەھمىيىتى ۋە خاسىيەتلىك دۇئالار ناملىق كىتابىمۇ نەشردىن چىقىپ تارقىتىلدى. ئادەتتە بولسا ئاكا yoki ئاغا، ئاچا، ئىگىچە yoki سىڭىل دەپ ئىشلىتىلىدۇ. Fikir ئېغىز تىلى ۋە يېزىق تىلى ئارقىلىق ئىپادىلىنىدۇ. راست بىلەن يالغان بىر يەردە جەم بولالماس. گاداي بولساڭ شەھەر تالاش. بىر تاغ قۇشقۇچى ئۇچۇپ كېلىپ، ئۇنىڭ يېنىدىكى نەشپۈت دەرىخىگە قونۇپتۇ. سەن ئاكا ئىدىڭ، لېكىن ئاكىنىڭ قانداق بولۇشى كېرەكلىكىنى ئەڭ چۈشەنگەن ئاكا ئىدىڭ. سىز يېتەكلەيدىغان بىرىنچى ئادەم سىز ئۆزىڭىز. ھەر بىر بايقاش ۋە ھەر بىر كەشپىيات كىشىلەرنىڭ كۆڭۈل قويۇپ پىكىر يۈرگۈزۈشىدىن بارلىققا كەلگەن. يىراقتىن قارىسىڭىز ئۇ خۇددى يېشىل مەخمەلگە ئوخشايدۇ. يولنىڭ ئىككى تەرىپىدە كىشىلەر كۈچەپ توپا قېزىشاتتى. كىشىدىكى پۇل چۈشىدىكى پۇل. ھازىردىن باشلاپ ھەممىڭلار بىر ھەپتىدىن ئالمىشىپ پادىشاھ بولسىلار. مەن بۇ شەھەردە 6,5 يىل تۇردۇم. كىسلاتالىق يامغۇرنىڭ زىيىنىنى مىسال بىلەن سۆزلەپ بېرىڭ. يارىلانمىغان بىر قانچە يېتىم بالا ئۇنىڭغا قان بەرسە بولىدىكەن. لەك لەشكەرلەر، پارقىراق نەيزە مىلتىقلار بۇ تەرەپكە يۈزلىنىۋاتىدۇ. قاراڭ، شاخ-شاخلاردا مەي باغلىغان ئالما. ئانارلار كىشىلەرنىڭ ئۈزۈشىنى تاقەتسىزلىك بىلەن كۈتمەكتە. ئۇنداق ئەمەستۇ، قالايمىقان نەرسە يوللىمىسىڭىزلا ئۇنداق بولمايدۇ. ئۆزۈمنى يەنە بىر كۆرسىتىپ قوياي. قېنى كېلىپ كۆرۈڭلار. ھەر قانچە ئاچچىق تىل ئاھانەتلىك سۆزلىرىڭىز بولسىمۇ بەرداشلىق بېرەلەيمەن. كىچىككىنە بىر ئىش ياكى بىرەر ئادەممۇ ئۇنىڭ نەزىرىدىن قېچىپ قۇتۇلالمايتتى. باشقا ماددا ھاسىل بولمايدىغان ئۆزگىرىش فىزىكىلىق ئۆزگىرىش دەپ ئاتىلىدۇ. يەر شارىدىكى يورۇقلۇق ۋە ئىسسىقلىقنى قۇياش يەتكۈزۈپ بەرگەن. ئانا دېگەن بىر ئاجايىپ مېھرى ئىسسىق پەرىشتە. ئانىلىرىمىزنىڭ ئۆمرى ئۇزۇن بولسۇن. ئۆزىنى قەدىرلەۋاتقانلارنىڭ قەدرىگە يەتمىگەن كىشىلەر ئاخىرقى ھېسابتا زىيان تارتقۇچىلاردۇر. ئايالىم يەنە ئۆزىنى تۇتالماي ئۈن سېلىپ يىغلاپ كەتتى. بۇ پارنىك تېمپېراتۇرا، نەملىك ۋە قۇياش نۇرىنىڭ چۈشۈشىنى توغرا كونترول قىلالايدىكەن. بۇ ھەر قانداق مەستانىدىن ئېشىپ چۈشكۈدەك مەستانە ئىكەن.
Bu tüz sızık aylanish o'qi deb ataladi. Fransiyada nashrdan chiqqan birinchi haftasal sotilib tugagan. Turibla cho'chakdagi ashu qizni xiyol qilib qolaman. ساقچى باشلىقى يۇقىرىنىڭ تەستىقىنى ئالغاندىن كېيىن ئەترەتتىكى ئادەملەرنى باشلاپ ئالۋاستى كۇلۇبىغا كەلدى. كۆپتىن ئاڭلا، ئازغا سۆزلە. ئۇ تىرىشىپ ئۆگىنىپ، ئاخىرى داڭلىق رەسسام بولۇپ قالدى. ئۇنىڭ رۇسىيە تەرەپ ئوتتۇرىغا قويغان جەڭنامىگە بولغان ئىنكاسى ناھايىتى ئاقىلانە بولمىدى. مۈشۈكتىن قانداق قۇتۇلارمىز؟ دەپ مەسلىھەتلىشىپتۇ چاشقانلار. ئۇ ياش، يۇمشاق پېئىل بىر يىگىت ئىدى. 2 يىلدا ئۇنى ئەمچەكتىن ئايرىدى. ئەخمەققە مەنسەپ تەگسە، قوتانغا زەدىۋال تارتار. ھورۇنغا ئېتىزنىڭ قىرى تاغ كۆرۈنەر. نېمە ئۈچۈن گېرمان خەلقى جىق مۈلۈكلەردىن ئايرىلغان بولسىمۇ، ئەجدادلىرىنىڭ ئەقىل-پاراسىتىدىن ئايرىلمىدى؟ ئۇ كىچىكىدىنلا تەنتەربىيە، بېلىق تۇتۇش، ئوۋ ئوۋلاش قاتارلىق دالا پائالىيەتلىرىگە ئىشتىياق باغلىغان. زىياۋۇدۇن كەتمىنى بىلەن چىرايلىق ئۆينىڭ سۇپىسىنى ئوتتۇرىدىن چاناشقا باشلىدى. تېكىنى سورىغۇچە ئۈزۈمىنى يە. ئادەملەرنىڭ مىجەز-خۇلقىنى بىلىش تارىختىكى يېشىلمىگەن سىرلارنىڭ بىرىمىش. ئوقۇش پۈتكەن ئوخشىمامدۇ ياكى تەتقىقاتتا بىرەر خۇشاللىنارلىق نەتىجە چىقتىمۇ؟ قالغان كەشپىياتلىرىنى بىر-بىرلەپ ئوتتۇرىغا چىقارماقچى. قىلالمىدىم ياكى قىلالمايمەن دېگەندىن بىر قەدەم ئالغىنىڭ مىڭ ئەۋزەل. شەھەرنىڭ ئاساسلىق يوللىرىدىكى پىيادىلەر يولىغا پىلان بويىچە ئەمالار يولى ئورۇنلاشتۇرۇش كېرەك. چىرايلىق تاشنىڭ قەلبىدە، روھىيەت بوشلۇقلىرىدا مىسكىنلىكنىڭ گۈللىرى پورەكلەپ ئېچىلىپ كەتكەن ئىدى. ئاتنى ئوقۇرغا باغلاپ، دۈمبىلىرىنى سىلاپ، ئۆگزىدىن گەنجى ئورام بېدە ئەتشۈپ سېلىپ بەردى. گۈللۈكتىكى گۈلنى ئۈزسەك بولمايدۇ. مەن سەن بىلەن مەڭگۈ پەخىرلىنىمەن. ئىچىم دەھشەت كۆيدى بۇ تېلېفونغا. ھەقىقىي مۇھەببەت ئۆزئارا ھۆرمەت ئۈستىگە قۇرۇلغان بولىدۇ. خورازنىڭ تاجى بولغۇچە تۆگىنىڭ قۇيرۇقى بول. قاراڭلار، باھار مەجنۇنتاللار ئۇچىدا ئىلەڭگۈچ ئۇچۇۋېتىپتۇ. بۇ بەك ياخشى ئىكەن. ئاپا ئېيتىڭا، بۇ قانداق نەرسە؟ جىددىي قۇتقۇزۇش ماشىنىسى بۇ كىشىلەرنى تېزدىن دوختۇرخانىغا ئېلىپ باردى. ئەپلىك بىر يەردە تېپىپ، ئىنچىكە ياغاچ بىلەن يەرگە سىزىپ تەكرارلايتتى. كىشىلەرگە ھەسەت قىلما، ئارتۇقچە يەپ ئىچمە. ۋاقىت ئاتقان ئوق، ۋاقىت ئۇچقاندەك ئۆتەر. بەزىلىرى چۆپلۈكتىن نېمىلەرنىدۇر ئىزدەۋاتاتتى. ئابرۇيۇڭنى باشلىقتىن ساقلا، چاپىنىڭنى يېڭى چىغىدىن. كۈلكە بىلەن يىغا قوشكېزەك. رەسىمدە كۆرسىتىلگەندەك سوقۇق سۇ قۇيىمىز. ئۇستا ئوۋچى شىر ئاتار، قابىل دېھقان بوز ئاچار. مەن تېخى ئەتراپتىكى دۇكانلارنى نېمە ئۈچۈن چاقىدىكىن دەپتىمەن. ئىشىك ئېچىلىپ 7 نومۇرلۇق مەھبۇس 2 قاراۋۇلنىڭ ھەمراھلىقىدا كىرىپ كەلدى. كۆپ خوتۇن ئالغان ئەسكى تۈسكى يىغار، كۆپ ئەرگە تەگگەن يوتقان كۆرپە. ئۇ قىزنىڭ نازۇك بەللىرىنى تۇتۇپ دانسا ئويناشقا باشلىدى. بىز بۈگۈن كېچە شەھەرگە قايتىپ
Rahimjon bilan maslahatlashaylik. Osmonga tukursang, yuzingga tushar. Aptap yerni tovlaydi, jafo erni. Chunki biz uning suratini ko'p ko'rgan edik. Uning mundaq şöhrət qazanışını inçiklik bilan kuzatganda, ota-onasining bir qo'lliq tarbiyalaydiganligidan bo'lgan. Çelikimiz teşilip qaptı, sivetde suya kirsang. Mos qadamlik aloqalashish sun'iy hamrohi ekvatorning yuqori urubdini bo'ylab harakat qiladi. Dadam durust dehqon. Uning mijozi to'liq o'sal bo'lib ketibdi. Bo'libmi salbiy va ijobiy personajlarning chiroy aloyidligi bek yaxshi tanlanibdi. Fan texnika sarayini ekskursiya qilamiz. O'smirlar sarayida o'yin qo'yamiz. Yangi qarda to'shqanlar cho'p izlab chiq tevillardan, tevilg'alar aralaridan chiqib sakrashib iz qoldirishidi. Haqiqiy ahvolni bizga tafsilroq so'zlab bergan bo'lsangiz. Doktor uning nemishqa yig'ilganligini so'rabdi hamda mehribonlik bilan tasalli beribdi. Qarong'i tushib ketdi demsan? Xafa bo'lmaslar, men diqqat qilay. Har qanday normal odam amaliyotda umr bo'yi o'rganguvchi. Kiev ishg'olidagi Naftalin Komelichinaga ketdi. Bu dunyo ham cho'ng ham kichik. Qarlag'ochlar janubdan shimolga qaytib kelayotganda, Shveysariya chegarasi ichida ovorchilikka yo'liqdi. Biz dunyo terilgan yer ko'lamining 7%ni ishlatib o'tibmiz. İgilik tiklash to'g'risidagi bo'lsa, cho'qim ko'rman. Yamonning yomonligi bor, kishi bilmas hilasi bor. Shundoq, burun chechim uzun edi. Ta'tir tanosibliq funksiya degan nima? O'ng tanosibliq funksiya degan-chu. Sag'risiga tarsildab tetiyotgan tayoqqimi pisand qilmasdan goh-gohida bir izda to'xtab oladi. Qachon qaytib ketmoqchi bo'lyapsan? Bir Chidimasning yozgan obzori ekan. Men kichik vaqtimda hozirgidek muloyim emas edim. O'g'lon kichik vaqtida bilim o'rgansa, cho'ng bo'lgandan keyin tilikiga yetarlaydi. Baya Mingbegiga g'ulji xalqi kulki uchunla yaralgandek tuyulgan edi. Bu bek ilmiy, tili go'zal, yumoristik chaqchaq bo'libdi. Vaholanki ko'pincha ahvollarda ular bundoq ajoyib ilhomga oson ega bo'lgan emas. Intayin odatdagi xiyollarga ahamiyat berish hamda uni takror mulohaza qilib tadrijiy to'liqlash. Odam yerni oldimasa, yer odamni oldimas. To'la gapning mazzasi yo'q, kanji kevazning g'o'zisi. At Uyg'urlarning chorvachilik, ovchilik, teriqchilik va bog'bonchiligida muhim o'rinda turgan. Biroq bu yoshlar uning xushalliq yoshlari edi. Shunga kishilar bir qatim kulsang, 10 yil yashirsan deyishidi. Shabdol, o'rik, nashbut daraxtlari bas-basda ho'ppida chechak ochdi. O'mlashgan kuchning bunchalar qudratli ekanligini ko'rgan chimiralar o'z dushmanini yo'qotganligiga qizg'in tantana qilishibdi. Yangi fursat yaratish jihatda eng kuchli rol o'ynaydigani bilim. Bu счетчикning 50 Hzlik o'zgarishchan tok zanjirida ishlaydiganligini ko'rsatadi. Borliq yarashtiradi, yo'qlik tilashtiradi. Lekin ilojsiz sakrab mengishga majbur bo'pti.
بەختلىك ئادەملەر ھەممە نەرسىگە ئىگە بولغان ئادەملەر ئەمەس، بەلكى ئىشىنى ياخشى قىلىش ئۈچۈن تىرىشقانلاردۇر. ئەرزانچىنىڭ مىلى تالاشتا قالىدۇ، قىممەتچىنىڭ مىلى تالادا. ئالدىراپ قىلىنغان ئىشلار دائىم خام بولىدۇ. دادىلار مىللەتنىڭ تۈۋرۈكى، قول قانىتى. ئىشقىلىپ مادرىد دىققەت قىلمىسا پۇتلىشىپ كېتەرمىكىن؟ خىمىيەلىك ئۇسۇل ئارقىلىق پەقەت ماددىنىڭ تەركىبىنىلا ئۆزگەرتكىلى بولىدۇ. ماددىنىڭ ماسسىسىنى ئۆزگەرتكىلى بولمايدۇ. مەلۇم بىر شەھەردىكى بىر سودا سارىيىدا يېڭى يىللىق سېتىشنى تېزلىتىش مۇكاپاتى تەسىس قىلىنغان. Ularning soni intayin ko'p. Advokat keyin tuyuqsiz to'xtamni topolmadi. Shoirning ijodiy asarlari adabiyot xazinasidagi esil boylik hisoblanadi. Hozir ashu bolaligimga qaytolmayman. Kapitan, bu so'zlarimni marshalga yetkazing. Yuragim jiq qilib ketdi. Efendim, dünyada nurgun işlarga duch keldim. Ata-onamizning muhabbatini balamiz bo'lganda tushundikanmiz. Kun g'arbga egilganda qaytib keldik. Bir narsaga butun vujuding bilan berilsang, butun dunyo sana yordam beradi. Aldı bilan yuqorqi nomer orqali ashu singlimizdan so'rab yiqinglar. Ziyodim bolasi bilan faxrlansa, Sabiha uningdan ansirashga boshladi. Nima? Bo'l kekanmidi? Bu kimning ishi? G'azabli ovoz anglandi. Bu baloyi ofatdan qechib qutulish mumkin emas edi. Bu gaplarni anglab o'pida qizarib ketdim. Hozir bo'lganim uchun g'izolanish g'ayri gap so'zlardan xoli holda tinch o'tdi. Lekin keynidan yana blogini yanglab, to'xtam oyoqlashguncha ishlaydiganligini yozdi. Ota-onasiga yaxshi muomala qilmagan erlarga eng yaxshisi yaqinlashmang. Eg'izi yumshoq go'sht yeydi, eg'izi qattiq mush. Buni tabiat dunyosining qonuniyati belgilagan. İç-içidan o'rtanib qizlarga xos ojizlik bilan yolg'iz daraxt daldalarida yig'ladi. Bilim bir boyliqdirki, u zodi kambag'allashmaydi, o'g'ri ilgarlarmi o'g'irlab ololmaydi. Un, tuz va suvni aralashtirib, langman xemirdek normal xemir yo'g'irmiz. Bu shaharning ommaviy qatnash sistemasi va temir yo'l sistemasi intayin taraqqiy qilgan. O'chkini o'z oyog'i bilan osar. Bola "Chidayman" deb javob bergandan keyin uning mashriqqa qilishiga ruxsat qilindi. Dünyadaki lezzetlerinin lezzeti sana muhabbet bağlayan kızdan keledi. İştiha degan shundoq bo'lsa. G'alaba deganimiz mas'uliyatni ado qilish iqtidoriga ega bo'lish deganlikdir. Ramazongacha ishlarni tugatib, Alloh xolisa, ertadan boshlab ro'zani boshlaydi. Немishqa xato yo'linib qolgan uchurlarni o'chirgili bo'lmaydi. Hamma ota-onalar sizlarga rahmat aytib, o'tliq salomini yo'lladi. Uyning ichini jimjitlik bosdi. U amaliyotga yuzlandi. O'zini "Amdi hech nima bo'lolmaysan" deb keraksiz odamga chiqardi. Turpan, Qashqar, Qarshiyar, Korla, Bugür, Kucha, Aqsu, Xoten qatorliq shaharlar tarixdagi muhim turk shaharlaridir. Yasin oshxonadagi televizorga qarab o'ltirgan bilan amaliyotda ko'zi gulshan edi. Er-xotin ikkidan biriga Isilzoda xonimning qishiga kirib keldi. Bir kuni maktabdan qaytib kelib etib, quyoshning o'ltiray deb qolganini ko'rdim.
ئۇ بىردەم ئارام ئېلىۋالغاندىن كېيىن خىزمەت تەجرىبىلىرى توغرۇلۇق پاراڭنى باشلىدى. گەپ يالغۇز بۇ قىز ئۈستىدىلا ئەمەس، ئاتا-ئانىسى ئۈستىدىمۇ بولۇنۇۋاتىدۇ. شىلدىرلىغان ئېرىق سۇلىرىنىڭ ئاۋازىنى ۋە بەزى دېڭىز دولقۇنلىرىنىڭ شاۋقۇنلىرىنى ئەسلىتىدىغان شېئىرلىرىڭىزنى ھەر زامان ياقتۇرىمەن. سەھرالىق بالىلاردىن نېمىشقا ئۇلارنىڭ ئالدىغا ئۆتۈپ كەتمىگەنلىكىنى سورىدىم. تۈك-تۆت پۇلۇڭنىڭ يۈزىنى قانداق ھېسابلايمىز؟ دوزاخقا ئۆگەنگەن كۆڭۈل بېھىشقا كۆنمەپتۇ. مەكتەپنىڭ ھەممىلا نەرسىسى بىزنى سۆيۈندۈرىدۇ. مەن ئىسراپچىلىققا ئۆچ. رەھمەتلىك بوۋام دائىم ماڭا ئىسراپچىلىق قىلسا يامان بولىدۇ دەيتتى. چىش چىققاندا بالىغا چايناپ بەرگەن ئاش بولماس. ئۇ ئويغاندى، قاراڭلار، ئۇ ئويغاندى. ھايۋاننىڭ ئالىسى تېشىدا، ئادەمنىڭ ئالىسى ئىچىدە. ئۇلار دەرەخ شاخلىرىدا سەكرەپ ئوينىشاتتى، تولىمۇ يېقىملىق سەيرىشاتتى. بۇلارنى تۈنۈگۈن سىزگە دەپ قويغان بولسام، بۈگۈن ئېسىمگە سېلىپ قوياتتىڭىزكەن. ئۇ ياسىننى چوقۇم مەسخىرە قىلىدۇ. 2 سائەت ئەتراپىدا بولسىمۇ بىللە تاماق يەپ، كۈلكە-چاقچاق قىلىشىپ ھاردۇقنى چىقىرارمىز. ئېسىمنى بىلسەم، چوڭ دادام شۇنچىلىك مېھرىبان ھەم شۇنچىلىك سۈرلۈك بىر ئەر ئىدى. ئاياللار، بالىلار ئەڭ ئالدىدا چىقسۇن. كەمبەغەل گەپدان گۆشكە ئامراق. ئېشەككە ئالتۇن ئېگەر توقۇلسىمۇ، يەنىلا ئېشەك. توۋا، قىزلار قوغلايدىغان، يىگىتلەر قاچىدىغان ئاجايىپ كارامەتلەرنىمۇ كۆرىدىكەن كىشى. ئائىلە ئىستىلى ئائىلە تەربىيەسىنى ئۆز ئىچىگە ئالىدۇ ۋە شۇ ئارقىلىق ۋۇجۇدقا كېلىدۇ. ئاتا-بالىنىڭ خۇشاللىق يىغىسى ھويلىدىكى ھەر بىر كىشىنىڭ يۈرىكىنى شادلىقتىن يايرىتىپ، كۆزلىرىنى نەملىدى. ھەمدە ئۆزىنىڭ ئازابلىنىۋاتقانلىقىنى يوشۇرماقچى بولغاندەك يەنە يۈزىنى توسۇۋېلىشقا ئۇرۇنۇپتۇ. بولىدۇ. مەن سىلىنى ئەتە سائەت 8لەردە مۇشۇ يەردە كۈتەي ئەمىسە. ئەڭ ئۇلۇغ نەرسىلەردىن ئەڭ ئاددىي نەرسىلەرگىچە نەزىرىڭىزدىن قېچىپ قۇتۇلالمايدۇ. ئەرەب يېرىم ئارىلى دۇنيا بويىچە ئەڭ چوڭ يېرىم ئارال. ئەجەب بىر كۈنلەر بولۇۋاتىدۇ دەيمەن. بۇ يۇقۇم قاچانمۇ ئاخىرلىشار؟ ئاتا-ئانىلار بالىسىنىڭ ئۆگىنىش ۋە ئۆسۈپ يېتىلىش ئەھۋالىغا كۆپرەك كۆڭۈل بۆلۈشى كېرەك. سەن ئايدا، يىلدا بىر قېتىم كېلىپ كېتىپ يۈرگىنىڭدە سېنى بۇ ئىشقا سالسا قاملاشماس. قەيەردىدۇر بىر يولۇچى يىراقتىكى يارىنى، يارىنىڭ گۈزەل رۇخسارىنى كۈيلەپ ناخشا توۋلايتتى. ئۇ قورۇنغان ھالدا سىنىپ ئىشىكىنى چەكتى. خوشلىشىش مۇرەككەپ روھىي ھالەتنى ئۆزىگە يوشۇرغان بولىدۇ. تايىنىش تەدبىر، تايىنىۋېلىش ئاجىزلىقتۇر. ئائىلە زادى قانداق جاي ئەجەبا. ئۇ كۆپىنچە ھەزرىتى ئائىشەدىن مەسلىھەت تەلەپ قىلاتتى. ئۆزىنىڭ يېتەرسىزلىكىنى ئېتىراپ قىلىش، باشقىلارنىڭ ئارتۇقچىلىقىنى ھۆرمەت قىلىش گۈزەل ئەخلاق پەزىلەتتۇر. ئەستايىدىل خىزمەت قىلىش ئادەتكە ئايلانغاندا سىز يېرىم غەلىبە قازانغان بولىسىز. ئۇ يەرگە بارمىغىنى ياخشىمىكىن دەيمەن. قۇشلارنىڭ بەزىلىرى بوۋاينىڭ دولىسىغا، بەزىلىرى بېشىغا قونۇپ ئەركىلىشىدىكەن. بىز كەچ سائەت 10لاردا يېتىپ باردۇق. بىر كۈنلەرگە بارغاندا سەنمۇ چوڭ بولىسەن، موماڭغا ئوخشاش قېرىيسەن. ئۆز ۋاقتىدا بۇنى نېمىشقا سورىۋالمىغاندىمەن دېگەنلەرنى ئويلىدىم.
بۇ گەپنى ئاڭلىغان ئايالى يەنىلا لامجىم دېمەستىن ئاغزىنى پۈرۈشتۈرۈپ قويۇپتۇ. بۇنداق شەكىلدىكى ھەرىكەت ئىلگىرىلىمە ھەرىكەت دەپ ئاتىلىدۇ. ئاشۇ ئۆزگىرىشتىن كېيىن ئۇيغۇرلار قۇدرەت تېپىش تەرەپكە ئەمەس، ئاجىزلىشىش تەرەپكە قاراپ ماڭغان. بۇنى تامامەن قوللايمەن. ئالىيە قىزىل بوياق ئاپتۇ. مەنمۇ شۇنداق بوياق ئالىمەن. ھەقلىق ئېلان رەسىمى لايىھەلەپ بېرەمسىز؟ زادى كىمنىڭ توغرا، كىمنىڭ خاتا بۇنىڭغا پەرۋايىم پەلەك. تىنچ-ئامانلىق ھەممىدىن ئەلا. ئۇ ئىسسىق-سوغۇققا قارىماي چېنىقىشنى داۋاملاشتۇرماقتا. قانچىلىك ئۇخلىساڭ شۇنچىلىك ئاچ قالىسەن. مۇئەللىم ئارىمىزدىن بىر ۋەكىل تاللاپ مۇسابىقىگە قاتناشتۇرۇشقا تەييارلاندى. ئۆلۈم دېھقانلارنى سۆيۈملۈك يەرلىرىنى تاشلاپ قېچىشقا زورلىدى. مۇئەللىم دەرس ئۆتكەندە ئۇ كۆڭۈل قويۇپ ئاڭلايتتى. ئۇ چاغلاردا ماشىنا، پويىزلار بولمىغاچقا ئات، ئېشەك، تۆگىلەرگە مىنىپ سەپەر قىلىشقا توغرا كېلەتتى. پەرزەنتلىرىمىزنىڭ ئۆز ئانا تىلىنى پىششىق ئۆگىنىش ئۈچۈن ھەممەيلەننىڭ ئورتاق كۈچ چىقىرىشىنى ئۈمىد قىلىمىز. ئويلىماي قىلغان ئىشىڭدا، كۈندە غوۋغا قېشىڭدا. بالا ئەمدى ئۇنى كەتمەنگە دەستە قىلماقچى بوپتۇ. باغچىدا چىرايلىق گۈللەر ئېچىلىپ كەتتى. ياشلىقتا ئۆگەنگەن تاشقا مۆھۈر باسقاندەك، قېرىغاندا ئۆگەنگەن قۇمغا مۆھۈر باسقاندەك. ئەجەب باش قاتتى بۇ ئىشقا. ئۇنىڭ ئۇزۇن سۇمبۇل چاچلىرىدىن بىر نەچچە تىلى سۇغا چۈشۈپ كېتىپتۇ. ئىككىنچى دۇنيا ئۇرۇشىدىكى مۇتلەق مەخپىي پىلان. ئۆزىڭىزگە ئوخشاش يېقىملىق سۆزلىرىڭىزدىن خوش بولدۇم گۈزەل ھەدە. جاپپار بەك جاپا تارتتى. بۇلارنىڭ ھەممىسى ئۆتمۈش، ھەممىسى تارىخ، ھەممىسى يورۇق دۇنيا ئۈچۈن بولغان ئىشلار. كېچىچە كىرپىك قاقماي 16 دىن ئارتۇق شامنى يېقىپ قويۇپ ئىشلەپتۇ. ئېتىقاد تەربىيەسى ھازىرقى مۇھىتىمىزدا تولىمۇ زۆرۈر بولماقتا. كۈندىن قالدىڭ، ئايدىن قالدىڭ، ئايدىن قالدىڭ، يىلدىن قالدىڭ. كىشىلەر بۇ يەردە كۆڭلىدىكى گەپلىرىنى تارتىنماي قىلىشالايدۇ. قىلماقچى بولغان ئىشلىرىنى قىلالايدۇ. ھايات مەسىلىلىرىنى يازغان بولسا، رومانلىرىدا زور تارىخىي ۋەقەلەرنى تەسۋىرلىگەن. yoki ئوڭشالماس دەرىجىدە بۇزۇلغان ماشىنىغا ئوخشاش كاردىن چىقىشى مۇمكىن. ھەرقانداق ئادەمدە ئۆزىگە نىسبەتەن ئىشەنچ بولۇشى كېرەك. ماڭا ھېچ نېمىنى دېمەي يىغلاۋەرسىڭىز سىزگە قانداق ياردەم ۋە مەسلىھەت بېرەلەيمەن؟ خوتۇننىڭ ئوبدىنى ئېرىنى باقار. دېھقاننىڭ ئوبدىنى يېرىنى. قاراملىق ئەمەس، باتۇرلۇق قىلماقچى. مەنمۇ بىللە بارايمكى دەيمەن. يېقىندا ئوغلۇمدا بولغان ئۆزگىرىشلەرنى كۆرۈپ، ئۇنى ئىش ئۇقىدىغان بولۇپ قالغاندەك ھېس قىلدىم. ياق، ئۆلۈكۈم بارىدۇ، تىرىكىم بارمايدۇ. قىزلارنىڭ خىلمۇ-خىل قورچاقلىرى بار ئىكەن. يەنە شۇ مۇقامچى بوۋاي. ئوغۇللارمۇ بوش كەلمەپتۇ. قۇدۇقنىمۇ چوقۇم قازىمىز، بۇزغۇنچىلىق قىلساقلا ئىش توختايدۇ دەپ قالماڭلار. يەكشەنبە كۈنلىرى قانغۇچ ئۇخلايمەن. ئاندىن ئۆيدىكىلەر بىلەن ئالدىرىماي ناشتا قىلىمەن. ياخشى كۆرۈشتىن نەپرەتلىنىشكە، ئاندىن ھېچ قانداق ھېسسىياتىم قالمىغۇچە 5 يىل ۋاقىت كەتتى. تۆۋرۈكسىمان جىسىم، بىگىسسىمان جىسىم، كەسمە جىسىم، شارسىمان جىسىملار گېئومېترىيەلىك جىسىملاردۇر. يۆنىلىش كېلىشتە كەلگەن ئىسىملار جۈملىدە ئىش-ھەرىكەتنى بىلدۈرىدىغان سۆزلەر بىلەن باغلىنىپ كېلىدۇ.
ئېسىلىپ تۇرغان بۇ تاغلار گويا جاھاننىڭ بارچە سۈر ھەيۋىسىنى مۇجەسسەملەشتۈرۈۋالغاندەك كۆرۈنىدۇ. گۈلنى ئۆستۈرگەن يامغۇرلۇق كۈندىكى قاتتىق چاقماق ئەمەس، بەلكى يامغۇر تامچىسىدۇر. ئانا قۇشقاچ پاتقان كامارغا بالا قۇشقاچ پاتماپتۇ. توپىغا كۆمۈلۈپلا كېتىدىغان بولدى كىشى. ئۇلارنى ئالەمنىڭ سىرىنى جىددىي تەتقىق قىلىشنىڭ قورالى قىلىشقا بولمايدۇ. ھەر بىر ئادەم ئۆز مىللىتىنىڭ تىل-يېزىقىغا كۆڭۈل بۆلۈشى، ئانا تىلنى قوغداشنى ئۆزىدىن باشلىشى كېرەك. دوستلىرى بىلەن ئىلىم، يېڭىلىقلار ئۈستىدە تالىشىش قانداق قىزىقارلىق ھە! Yaxshini maqtasang yarışıdı, yamanni maqtasang adışıdı. Gap yurakda, hamma gap yurakda. Təfəkkür qilish İslam fərzlərining biridir. Quruq so'ngakni it g'ajimas. Agar siz majburlanmasangiz, nima uchun undaq qilasiz? Ozg'an sho'xsi oldida sumroq gavdangni egma. Do'sting yomon bo'lsa qechib qutularsan, xotining yomon bo'lsa qandoq qutularsan? Bu ishni bolalarning opasi bilan maslahatlashib, ondan bir nima dey. Tumshuq eg'iziga boradigan yaqin yo'lini bilamsan? Bilaman. Өзіңмۇ тۇيمىغان ھالدا ئۇزاقتىن ئۇزاق خىياللارغا غەرق بولىسەن. Yaqinla yerdən anlanğan at tuyaqlarının dükürləşləri bu cimcitlikni bozdu. Atni təpməydi demə, itni tişləməydi. Səhralıq ballardan nemişqa ularning oldiga o'tib ketmaganligini so'rdim. Agar sizda mushundaq darajadagi aqida bo'lmaydigan, keyincha umidsizlanib qolsiz. Əməliyyatda keyniga so'rash susluqning tipik misoli. Tezdən harakatga kelish, keyniga surmaslik kerak. Yaman ishni yaman topar, sesiq go'shtni chivin. Canlıqlar tenida ersiyat bo'lib qoladiğini, belgilar bo'lmasdan, balki belgilarni kontrol qiladigan ersiyat faktorlardan iborat. Mengisi o'zgargan bilan, mengisi o'zgarmagan. Yarning surtiga qarama, xulqiga qara. Paranchi tezroq borliqqa kelsa bo'ptikan. Kutib ko'zim to'rt bo'ldi. Ko'ldagi suv mol baranlarni va etizlarni sug'urishga ishlatiladi. Bu kütülmеген xabardan sorundakilarning hammasi hayron bo'lib bir-biriga qarashdi. Әйнәк нәч o'tkazilgan rezinka probka bilan probirk ig'zini etayli. So'ramasdan avval so'z so'zlaganni hayvon desak to'g'ri aytgan bo'ladi. Buzulmaydigan qiri yo'q, echilmaydigan sir. Bundaq saxtipazlik hamma joylarda bor ekanda. O'zini chog'lamaydigan bu so'ltak nima qilmoqchi ekan? Tor biti shundoq ko'rkam chiroyli edi. 20 minut to'shdi. Paraxod butunlay cho'kib ketdi. Bu yer biz turayotgan egizdoqqa aylangan. Hamma yerda qozonning qo'liga to'tganda. Quruq bir yigit bir bolayning ko'zi ichida qizlarning payiga tushdi. Yuqorida berilgan har xil ahvollardagi 3 bo'lingning yashimini rasm orqali ifodalab bera olamsiz? Shuncha bir nima yozay deyman. Aldirashchilikda vaqtmi yo'q. Adres va doir nomi haqida tushuncha. İngilizce o'rganayotgan do'stlar uchun yaxshi material. Haqiqiy ko'rlik ko'zning ko'rligi emas, dilning ko'rligidir. Ko'r odam ibrat olmaydi va tushunmaydi. Oshxona taxtaydan silingan ko'na uyga joylashgan edi. Eskartish.
تۆۋەندىكى پېئىللار بۇ قائىدىگە بېقىنمايدۇ. تاشقى پېرېۋوت زاپىسى دۇنيا بويىچە بىرىنچى ياكى ئىككىنچى ئورۇندا تۇرۇشى مۇمكىن. ئاناڭنى داداڭغا پەردازسىز كۆرسەتمە. تۈز سىزىقلىق ھەرىكەت دېگەن نېمە؟ ئەگرى سىزىقلىق ھەرىكەت دېگەنچۇ؟ ئۇ ئەمدى بىر دەقىقىمۇ ئۇخلىيالمايدۇ. ئاللاھقا ئامانەت ئەمىسە، كۆرۈشكۈچە ئامان بولۇڭ. توكۇرنىڭ مېڭىشى تولا، گاچىنىڭ گېپى. جەمئىيەتتە ئېشەكنىڭ خۇيىنى ئالغان ئادەملەرنى يوق دېگىلى بولمايدۇ. نېمىشقا ئەمدى؟ بۇ زادى شۇنچە سىر ساقلىغۇدەك ئىشمۇ؟ ئۇ ئىككى قىزىنى قاتارغا قوشۇش ئۈچۈن ھەرقانداق خورلۇق، ئازابقا بەرداشلىق بېرىشكە ئادەتلەنگەن ئايال. نېمە دېسەڭ شۇنى ئاڭلايسەن. ياغاچ قازاندا ئاش بىر پىشار. بارمايمەن دېگەن تۈگمەنگە 7 قېتىم بېرىپتۇ. ياپونىيەگە بىر ھەپتىلىك خىزمەت بىلەن باردىم. دۈشمەنگە ئۆلۈم تىلىگىچە ئۆزۈڭگە ئۆمۈر تىلە. دادا، قىز دوستۇڭ بار ئوخشىمامدۇ؟ سەن سۆرىلىپ يۈرسەڭ يەنە كىم مېنىڭ لايىقى بولۇشنى خالىسۇن؟ ئادەم دېگەن ھامان مايمۇندىن ئەقىللىق بولىدۇ. پاھ، نېمە دېگەن تاتلىق ھە! سىزگە ئوخشاش پىداكارلار كۆپەيسە ئىشلىرىمىز ئاسانلىشىپ كېتىدۇ. قىلچا چۆچۈرە يېسە ئىچىدە ساناپ يەر. قاتتىق قەغەز بىلەن كاناينى ئوراپ چاپلاپ بىر سەھنە ياسايمىز. Allah'ın bütün faziletlik sözleri bilen şeytanlar, ziyandaşlar ve yaman körlerinin hemmidən panohlik dileymen. رومبا دېگىنىمىز قوشنا تەرەپلىرى تەڭ بولغان پاراللېل تۆت تەرەپلىك. ئۇمۇ قۇياشتىن ئايرىلساق كۆمۈر بولۇپ شەكىللىنەلمەيدۇ. ئۇلار ئادەتتىكى ئىستاكاندا سۇ ئىچمەكچى بولسا، ئىستاكاننى ھەرقانچە دۈم قىلسىمۇ ئىچىدىكى سۇ تۆكۈلمەيدۇ. جىسىمغا تەسىر قىلغان سىرتقى كۈچلەرنىڭ يىغىندىسى نۆلگە تەڭ بولسا، جىسىم تەڭپۇڭ ھالەتتە تۇرىدۇ. شۇ چاغدا باشقىلارنىڭ كۆزىنى چاقنىتالايسەن. شەھەر باشقۇرۇش خادىملىرى ھاراق ئىچىپ بىر ياشانغان كىشىنى توپلىشىپ ئۇرغان. يەر شارىدىكى بارلىق جىسىملار يەر شارىنىڭ تارتىش كۈچىگە ئۇچرايدۇ. بۇ ۋاقىتتا ئىپتىخارلىق ھېسلىرىغا چۆمدۈم. نۇر بىر خىل دولقۇن. ئاق رەڭلىك مۇسابىقە كىيىمى ئەزەلدىن ئىسپانىيە كوماندىسىغا تەلەيگە كەلگەن ئەمەس. سەۋەبىنى بىلىسىزغۇ؟ شەھەرنىڭ ئاساسلىق يوللىرىدىكى پىيادىلەر يولىغا پىلان بويىچە ئەمالار يولى ئورۇنلاشتۇرۇش كېرەك. تەۋرىنىۋاتقان چىراغنىڭ زەنجىرىدىن چىققان ئاۋاز بۇ ئوقۇغۇچىنى چۆچۈتۈۋەتتى. ئەپسۇس، بۇلارنى خالىغانچە ئۆزگەرتىپ تەڭشىگىلى بولمايدۇ. ئائىلە ئېلېكتىر زەنجىرلىرى قايسى قىسىملاردىن تەشكىل تاپىدۇ؟ ياپونىيەنىڭ سابىق باش ۋەزىرى شىنزو ئابېنىڭ سايقاشقا ئۇچراپ بىلدۈرۈلۈشىچە ئۇيغۇرلارنى قايغۇغا چۆمدۈردى. شەكىل ۋە مەزمۇن ياخشى بىرلەشسە، ئاندىن تولۇق ئەسەر بولغان بولىدۇ. شۇڭا شارتىدا بۇرۇلۇپ يان كوچىغا كىرىپ كەتتىم. ئىشىك ئوچۇق، كىرسەڭلار بولىدۇ. مېھمان ئالدىدا ئائىلە ئەزالىرىڭىزدىن بىرەرنى دۈشكەنلەپ ياكى ئەيىبلەپ ۋە ياكى قاتتىق سۆزلەرنى قىلىپ سالماڭ. بېخىلنىڭ شامى ئاقسا، كۆزىنىڭ يېشى ئاقار. چېكەتكىلەرنىڭ چېرىلداشلىرى ماڭەمگە يوتقان ياڭلىسىنىڭ ئۇچىدەك سانجىلاتتى. يېسىل كىتابلارنى ئوقۇپ تۇرىدىغان قىزلارنىڭ ئىچكى دۇنياسى ئۆزىگە ئوخشاشلا يېقىملىق بولىدۇ.
مانا شۇنىڭ نەتىجىسىدە تۇرپان ئەڭ ئىسسىق بولىدىغان رايونلارنىڭ بىرى بولۇپ قالغان. ئاناممۇ ئىسمىمنى كاككۇك بالىسىنى چاقىرغاندەك چاقىرىپ ئۈنلەپ مېنى كۆرەلمەي بوزلاپ ئۆتكەن يىلى قايتىش قىلدى. ئىنسانلارنىڭ چوڭ مېڭىسى مىكرو ئالەمكەن. بىراق بەزىدە سۈرگۈنلەردە بولىدىغان قارشىلىق كەيپىياتى مەندىمۇ كۆرۈلۈپ تۇردى. ئۇ ماتېماتىكا، فىزىكا دېگەندەك پەنلەرگە قارىغاندا تەس. ئۈزۈم سىقىش ماشىنىسى بىلەن مېتال پۇل چىقىرىش ماشىنىسىنى بىرلەشتۈرۈپ يېڭى ماشىنا ياسىدى. تىللاي دېسەم ئاغزىمنى بۇزغۇم يوق. گۆرگە كىرگەن تىرىك چىقماس، ئۆيگە كىرگەن قۇرۇق چىقماس. ئۆزىمۇ كۆرۈپ بىر خىل بولۇپ قالغاندۇ. نېمە دېگەن بىكارلىك. ئىككى باش بىر يەرگە جىم بولغۇچە خېلى ئىشلار ئۆتىدىغان گەپ. ھەممە ئادەم ئۆزىنىڭكىنى توغرا دەپ ئويلايدۇ. ئىنتايىن ياخشى تىزىلىپتۇ، بەك ماس كەپتۇ. چۈشلۈك ئۆمرۈڭ بولسا كەچلىككە ئوزۇق تاپ. ئەڭ ئۇزۇن ئىچكى قۇرۇقلۇق دەرياسى سىر دەرياسى، ئۇنىڭدىن قالسا ئامۇ دەرياسى. قايسىڭلار كۈيچى دېگەن ناخشا ئاڭلايدىغان ئەپنى ئىشلىتىپ باقتىڭلار؟ فىزىكىنى كۆزىتىشكە قول سېلىپ تەجرىبىنى ئاساس قىلغان ھالدا ئۆگىنىش كېرەك. ياخشى ھېكايىكەن، داۋامىنى تېزرەك يوللىۋېتىڭ. 500 توننا بۇغداي بېسىپ يولغا چىققان ئىدى. يۈسۈپ خاس ھاجىپ بوۋىمىز شۇنداق دەيدۇكى: كېسەل گالدىن كىرۇر. ئىش ئۈنۈمى يۇقىرى كىشىلەر ۋاقتى ۋە زېھىننى مۇھىم ھەم جىددىي ئەمەس ئىشلارغا مەركەزلەشتۈرىدۇ. ياپونىيە ۋە سابىق سوۋېت ئىتتىپاقىدا ھەربىي ئىشلارنى ئۆگەنگەن. قەشقەر شەھىرى بەشكىرەم يېزىسى. تۈزۈكىنە تاماقمۇ يوق. ئەتىگەنلىكى قېتىپ كەتكەن موما، چۈشلۈكى شىفەن، كەچقۇرۇقى قۇرۇق بولكا بېرىدۇ. تاشقى مۇھىت ئارقىلىق چوڭ مېڭە نېرۋا تورىنى غىدىقلىغاندا ئىنسانلار تېخىمۇ ئەقىللىق بولىدۇ. گۈلشەننىڭ قىزلىق جەزبىسىگە، ئەڭ مۇھىمى يېقىملىق خۇلق نازىغا ئۇ قانداق يېتەلىسۇن. سەن بىزگە نۇر ۋە ھارارەت بېغىشلايتتىڭ. ئالدىراپ قىلىنغان ئىشلار دائىم خام بولىدۇ. ئاۋۋال چۈشەن، ئاندىن ئىشەن، دېگەن ئەمەسمۇ دانالىرىمىز. ئاچكۆز كىشىلەرگە ئىشىڭنى تاپشۇرما، ۋاپاسىز كىشىگە ئاش-نان بەرمىگىن. Bahar geldi, kuşlar sayrıdı, güller açıldı. ئۆينىنى نېمە دېگەن مەززىلىك. ئاخىر چىن تۆمۈر باتۇر يالماۋۇز موماينىڭ 6-چى بېشىنىمۇ چېپىپ چۈشۈرۈپتۇ. ھۆرمەت قىلساڭ ھۆرمەت كۆرىسەن. چىڭقى چۈشتە نۇر چېچىپ تۇرغان قۇياشتەك مۇكەممەل بىر شەكىل ئىكەنلىكىنى روشەن ھېس قىلغان ئىدىم. مەھەللىدە يالغۇز نۇرۇللا قالدى. ھەممە تېمىدا ئۇرۇش جېدەلسىز ئىلمىي مۇلاھىزىنىڭ بولۇشى مۇمكىن ئەمەسكەندە. ياڭاق گۆھەر بولۇپ، بۆرەكنى قۇۋۋەتلەندۈرۈپ، مېڭىنى ساغلاملاشتۇرىدۇ. ئاتۇش بىلەن پەيزىۋاتتىكى يەر تەۋرەشتە ئائىلە زىيانغا ئۇچرىدى. ۋاي نېمىگە كۈلسىلە، ئۆزلەردىن كەلسۇن دەپ تۇرماي مەدەت بېرەيلى. دادامنىڭ ئېيتىشىچە، سايرام كۆلىنىڭ ئەڭ چوڭقۇر يېرى 90 مېتىر كېلىدىكەن. فىزىكا تەبىئەت قانۇنىيەتلىرى توغرىسىدىكى بىلىم. باش ياردەمچى تاپانچىڭىز بارمۇ؟ بەزىدە ئۇلاردىكى روھ زادى نەدىن كەلگەندۇ دەپ ئويلاپ قالىمەن. ئەمەلىيەتتە ئىنسان ئىشىنىشكە تېگىشلىك پاكىتقا ئەمەس، ئىشىنىشنى خالىغان پاكىتلارغا ئىشىنىدۇ. ساختىپەز
Nadanni tapıdı, bilimlikten kaçıdı. Uyghur torbetlerimiz texmi güllengey, texmi nadir temalar üzümgey. Men kitabımni Dilmuratqa berip turdum. Muxtarbay odam qudratining ulug' ekanligini shu qatim ko'rdi. Ko'rganingdan ko'ptur ko'rmagining, ko'rmaganni ko'rsan o'lmagining degan ekan Anvar Nasir. Ovozni mana shundoq ishlar uchun sarf etish nimdegan yaxshi. Sop-sopyanın balaları kiçikkine sapsarık ağızlarını açkan halda çurquruşupdu. Barliq dolqunlarga o'xshash nurdamı interferensiya va diffraksiya yuz berganligini bilib oldik. Xatoliklarni kechirib o'tgani bo'ladi. Lekin kechirish uchun xatolashquchi xatoligini e'tirof qilish kerak. Ular xalqan materiallarni kompyuterda ko'ralaydi, yeziqchilik tadqiqot ishlari bilan shug'ullanalaydi. Bay go'sht yesa qarniga kirar, kambag'al go'sht yesa tishiga. Sizlardan o'rgansam, cho'qim bilimim mukammallaşadi. Mening bugungi darsim dal 1,5 soat tugadi. Әтісі кечikib tursam, meni kutib turg'ini apamning nashtaligi bilan top tanisi ekan. İşlarni muhimlik darajasi bo'yicha ayirish hamda muhim ishni oldida qilish bizni olg'a bostirdi. Biz bu mavsumda til, adabiyot, matematika, siyosat, ingliz tili, tantarbiya, sinf qatorliq darslarni o'qiydiganmiz. Vaqtingiz bo'lsa, bir qarab boqamsiz? Batır davandımı öter, yamandımı öter. Bundaq tafakkur andizisi o'zimiz bilib bilmay kallamizda teran yildiz tartib ketdi. 4 kere 9 36 bo'ladi. Hamma yerni aralabmı bovayni tapalmadım. Seriq dalda kelgan mehmon, o'g'ri kelgandimi yomon. O'zingga loyiq bo'lmagan so'zlarni so'zlamagin. Tilingdan yolg'on so'zlarni chiqarma. Arqangdagi soyaga qarab hardingmi yoki oldingdagi kechiga aldiravatamsan? Purab betminglar. Xush biroqmikan? U o'limdan qo'rqib tursimi, tövbe qilmaydi. Orda töşkü oyunu yaqinqi vaqtlargacha o'ynalgan bo'lsa-mu, hozir yo'qolib ketish odatiga kelib qoldi. Apangga o'xshash chiroyliq, dadangdek qamlashgan yigit bo'libsan. O'lish qiyin emas, qiyin bo'lgani hayotni qaytadan boshlash. Hamda o'zining uni cho'qim reallikqa aylantira oladiganligiga qat'iy ishonadi. Yiroqdan Nuri degan ovoz anglandi. Bu Sabixaning ovozi. Men har qancha o'ylabmi bu savolga javob bera olmadim. Avu quyu qiyoq bosgan yer bu yil 4-yili bo'z yotmoqda. Esim qurusin, bugun xalqaroliq programmerlar bayrami ekan. Sen bu nuqtani tushunatding. Assalomu alaykum, cho'ng ana. Yaxshi turdingizmi? Oddiy lekin muhim prinsip bor. U bo'lsa-mu, Xudo faqat haqiqiy tirishqanlarning tilakini ijobat qildi. Men ko'p ballarda cho'nglar ballarni nimish urdig'ando deb o'ylaydim. Men buningga qiziqib qoldim. Bir-biriga mingishib, ermash-chermash bo'lib ketgan tog'lar orasida ketyapmiz. U 1000 yil yashadi, yana 1000 yillab yashaydi. Anglashlarga qaraganda chashqanlar ta hozirgacha bu ishni datalash qiladi ekan. Dehqonni inson qilib to'natgan bu ulug' ish hojamga ha deganda eg'ir tuyuldi. Eshigim obdan eshik, ko'tirishi 4 dal kesik.
Şu an yosh cho'kan qizirib, xijil bo'lib yerga qarab oldi. Hammasi jim bo'lib qolishdi. Әтә әттігенлік чайны болсын, біздіңкіден ішіп yo'lga chiqsin. Qitiq ichganda aka, to'g'ib ichganda uka. Dadam o'g'loqni o'zangi beg'ining ostiga qistirdi. Qon bilan kirgan qo'y jon bilan chiqar. U bularga qarab qo'ymadi. Türkçe radyo anlamsız. Hepsi bu menzilge merhamet. Sharqi hoşyar bolsa, pada adaşmaz. Bir kichik milichmal dukkanning o'tirida cho'ng tipdagi bir talla bozori ochilibdi. O'zingda yo'q, olamda yo'q. Hammaylar u yoqqa qarashdi. Rost degandek yovgullar orasida bir tüp yovi ozg'on bor edi. İmtihanımı tugidi. Uyga menib ketdik. Esra xon qiz atganda nima tomoq yegan edingiz? Oftobning chiqishiga baq, suvning iqishiga. Uning so'zi ham jarangliq, ham ma'nilik edi. Ajoyib azmatlar turmada tayoq yemekda, azob chekmekda. U kitobni to'lim yaxshi ko'rib o'qidi. Velosiped bilan hasirab, hömidab orqa darvozaga berib qarasam, kava sotadigan buvay ko'rinmadi. Jamila bu savolga to'g'ri javob berdi. Jahon sana baqmasa, sen jahonga baq. Harvang sunsa o'tun bular, eting o'lsa go'sh. İxlos bilan qilinmagan ibodat badan uchun zulmdan boshqa narsa emas. Mening inimning hozirgi zamon hunar san'atiga nisbatan bir yurish joyil ko'z qarashi bor. Yarım saatlardan keyin u g'altikini ittirib, men turgan yerdagi daraxt soyasiga kelib to'xtadi. Tantarbiya maydonining bir burchagidagi ko'rish supasining o'rinlari mundaq o'rlashtirilgan. Bola uning bilan tushini kovlagan ekan, Shoman sunib ketibdi. Qumul ko'p xil madaniyatlar quyuq uchrashgan Yipak yo'lining muhim tuguniga joylashgan qadimiy yurt. Arambaxsh restoran, chiroyli kutuvchi qizlar odamni zo'qlantiradi. 30 yoshga kirgandan keyin oilasidagilar bilan asli yurtga qaytib kelib terishchilik qilgan. Shuningdan e'tiboran qulqimga mushu so'zlar kirib qolsa, yurkim o'ynab ketadi. Axloq fazilat insonning qadr-qimmatini belgilaydi. Sizmi tush va xiyollaringizni amaliyotga aylantira olasiz? Ularni hargiz maktab sirtida qoldirishga bo'lmaydi. Bir amal qilish kerak. Bozorda 1000 kishi, ko'ngilda 1 kishi. Manbegi xafa bo'lib malayni tillabdi. Osiya xonam yig'labdi. Qo'shish, elish, ko'paytish, bo'lish. Hayat o'chirgisiz, rasm chizadigan san'atdir. Undaq bo'lmaz. Cho'ng bo'lganda balkim o'zi bir kompyuter setib olar. Aziz bo'lish uchun bir umr jabr, jafo, g'am, g'ussa bilan yashamoq lozimdir. Tabiat bir rangdor rasmlar to'plami. İjodchanlikqa boy odam hamon harmay talmay bilim elib, bilimni oshiradi. Dadamning so'zini anglab, Tangri tag'iga bekli borg'um keldi. Modda erganda issiqlik chiqirdi, qotganda issiqlik so'lirdi.
Lekin bu jafoliq uzun safar bu yigitni bilim izlash niyatidan yondirolmabdi. Uyning to'riga qarama, sahibxonaning tariga qara. Agar qarliq akalgichi tutilmay qechib ketsa, qarliq tashlangan uy qarliq chiyib beridi. Subi ba'zida shundoq qiziq gaplarni qiladi. Assalomu alaykum. Qanday ahvolingiz? Yaxshi ko'ryapsizmi? Qo'ychilardan so'rabdikan, ularmi o'xshash javob beribdi. Ular biror kishini mas'uliyat bilan so'ymaydi yoki so'ydirolmaydi. Shu kuni olam unsiz yosh to'kayotdi. Shuningdan keyin yana uzoq yillar o'tdi. Şunun bilan bugungi ədəbi anlatışımız tügədi. Uliq su toshqizilgan sevatni ko'tarib uyga kirganikin dadasi uning pand-parasatiga opirin o'qitdi. Agar ikki taraf teng bo'lib qolsa, umid uzatildi. Tensaqliq, podshohlik. Ular hammini yerda qaqti-soqti qilabdi, xohlagancha askilik qilabdi. Burun kishilar bir-birini ko'rmay turib, to'y qilib baxtli bo'la oladi ekan. Qiyinzorliq shoxdan-shox qo'nib yurgan qushlarning sho'x sayrashlari bilan jonlanib ketadigan bo'ldi. Tush ko'rayotgandek bir xil hissiyot bilan faxrlanish, so'yinish hissiyotiga cho'misiz. Uyg'ur taomlari Uyg'ur madaniyatining ayrılmaz bir qismi. Açlıq artilgan atdekla herib ketibdi. Odamni xon qiladiganmi shu pul, xor qiladiganmi shu pul. Yağmur yığıp, kelkün ve laylaka iqini kelip, qismen rayonlarda ağır afet yüz verdi. Hamma bola sharbat, purchoq, süt, meva, bolka qatorliqlardan belgilik miqdorda yeydi ekan. Ter oqqizib ishlab yegan non mushundaq tatliq bo'ladi. Arqadan u "Mashina edinglar kelamdi" deb so'radi. Endi oq qizga aylanib qoldi. Keyin yana uxlab qoldi. Ular hozir Turkiyada sayohat qilyotidi. Neşpütni nevranga qo'y, shaptulni mehmonga. Oyuncuqlarni yig'ishtirib uylarni retlivetdik. Ballarning tushlik tamaqi va sayohat jarayonidagi chiqimlarni ota-onalar o'zi ustiga oladi. Nachar hamrohdan yolg'izlik yaxshi. Tang yegan tanga sing'ar, yolg'iz yegan yerga. Setivoldi qaqoqlab kulib ketibdi va mundoq debdi. U kichik chig'ida doim do'stlar bilan bilim-kushmak o'ynaydi. Mahallaning davomliq mushunda shodqaron bo'lishini xohlayman. O'zaro teng bo'lgan 2-3 bulungning yuzlari teng bo'ladi. Ayıpsız do'st istagan do'stsiz qolar. Aeroplan bilan 20 necha yil uchishga to'g'ri keladi. Sen bala, men sala, atqa bo'g'izni kim sala? Jiddiy ahvolda avtomobilga chetib zaratlab ishlatishga bo'ldi ekan. Odatdagi barmoq diskini chatqili bo'lmaydi ekan. Uning qalpoqlari lo'mildi. Ovoz chiqmadi. Quyuq chor saqilni titirdi. Besh qaydi. Esingda bo'lsin, har bir shaxsning qilgan atkini kollektivning taqdirini belgilaydi. Hamda o'zining azoblanayotganligini yoshirmoqchi bo'lgandek yana yuzini to'solishga urinibdi. Qizsiz yer, pulsiz er. Mavusha kichik yengilganiga tan bermay, xo'jakisidan yana adibini yegili kepti. Uning yaqinqi 2 yil mobaynida barliqqa keltirgan kashfiyotlari
10 xilga yetadi. Yaxshi yozilgan she'r ekan, ajringizga rahmat. 2. Nama'lumluq birinchi darajalik tanlamalar sistemasining yeshimini tepish jarayonini eslab o'taylik. Uni kim u yerga qo'yib qo'ygandi? Men do'konga kerakli narsalarni olib, endi do'konga keldim. U ömür bo'yi o'z xizmatiga sodiq bo'lib, odamiylik burchini ado qilib kelgan edi. Ballarım, men bo'lolmadim. Sizlar mening kiyimlarimni kiyib, darhol tog'dan tushib ketinglar. Bu uyni qachon tozalagan? Dedi yanıla guman ichida qolgan Rayhon. Balalar o'yinni davomlashtirdi. Vaqt atqan o'q, vaqt uchqandek o'tar. Biroq hozir ahvol uni taksiz xiyollarga silib qo'ydi. Yozning issiq kunlarining birida qag'i ushlab ketib suv izlabdi. 4x9 36 bo'ladi. O'quvchilar hayotining xavfga uchrashiga qaramay, suvga tushib ketgan bolani qutqizdi. Abduqodir Damulla ma'rifatparvar, taraqqiyparvar bir zot edi. Bu balkim uning doim o'tin tergili bordiganligidanmi deyman. Qashqar Yoburqa noyasi Yakisi 4. mahaldan. Tug'ilgan kun ziyofati, tug'ilgan kun sovg'ati, ota-onalarning tabriklashlari paroning mazmuni edi. Sodiq qaytib keldi, ammo onasi saqaymadi. Vaqtning o'tishi menga bakmi tez tuyuldi. Esil muzikning biri ketdi. Savrchanlik bilan anglang. Bilim sizga төрдün o'rin tegsa, qarag'inki tör pagah. Pagah bo'lsa tör hisoblanadi. Bundaq kelishda albatta jiq ma'nilar bor edi. U savodoshlarining yo'qlab kelganligini bildi. Sen mening so'ragan savolimga ashundaq so'z kulki bilan javob beratding. Bir kuni mushkum og'rib qoldi. Dadam uni mal doktorxonasiga olib bordi. Qizchaq yo'l og'zidan o'tganda mashina so'qib, og'ir zaxmlangan. Muallim uning yeniga kelib kulimsirgan holda so'radi. Vafosiz, nomard odamlar nasihatga quloq solmaydi. Bahor kelganda ular o'rmonlikqa boribdi. Bu chog'da daraxtlar baqsirib chechaklangan. U bilimsiz, ish yurgisi qo'pollik bilan yurgizidi. Hamma ishlar buzilib, osmonni tutun qoplaydi. Boy talqon yeganda yomg'ir yog'ar, kambag'al talqon yeganda bo'ron chiqar. Maktab hayoti nima degan ko'ngillik. Ukam itdan bak qo'rqidi. Bugun nim bo'ldikin beshim og'rib turdi. Xatingizni kim o'qitdi? Debdi heliqi odam terkib. Hayotim faqat sizdek bir aynakka muhtoj. Men sizga tayanib yashayman. Buning bilan shamol hosil bo'ladi. Oradan necha kun o'tib ketgan bo'lsa-mu, hali ham qalbimda illiq tuyg'ularning ta'mi ketmagan. Buningdan mening o'ng'aysizlanishim tabiiy edi. Ilmenit belgisi va sonlarning birikishi orqali moddaning tarkibi ifodalangan formula ximiyalik formula deb ataladi. Biroq har qancha bo'lib ketgan taqdirdami, opam konvoy ko'ngilkimni ularga berib etmasligi kerakda. Men uni niyatidan yenib qoladi deb o'ylagan edim. Ularning eng avval
كۆرگىنى ئىنتايىن غەلىتە بىر مەنزىرە بولدى. گۇناھسىز قوزىچاقنى يېيىش مەقسىتىگە يېتىش ئۈچۈن تۇتامى يوق سەۋەبلەرنى بىردەمدىلا تاپاتتى. خېنىمنىڭ قېشىنى كۆرۈڭ، تاۋىقىنىڭ تېشىنى. غەزەپنى ئۆزۈڭدىن يىراقلاشتۇر. ئاپتورنىڭ بۇ يەردىكى ئۇنىۋېرسال رىقابەت ئۇقۇمى ھەققىدىكى قارىشى باشتىكى قارىشىدىن پەرقلىنىدۇ. سېنىڭ تەشەببۇسكارلىقىڭ قارشى تەرەپنى پاسسىپ ھالەتكە چۈشۈرۈپ قويىدۇ. بۇ سەپكە قوشۇلغان قېرىنداشلار خوش كەلدىڭلار، قارشى ئالىمىز. ناۋاتتەك گەپ قىلدىڭىز، رەھمەت سىزگە. يازغۇچى بولماق تەس. ئاپتورى زوردۇن سابىر. ئەنگلىيە لىۋىيەنىڭ بارلىق دىپلوماتىيە ئەمەلدارلىرىنى قوغلاپ چىقاردى. ئۇ ماڭا تىكىلىپ قارىدى. بىر پاتمان ئالتۇنۇڭ بولغۇچە، بىر پاتمان يېرىڭ بولسۇن. بىر بىچارە يىگىتنىڭ كۆڭۈل قۇشى بىر گۈزەلنىڭ ئىشق سەۋداسىغا مۇپتىلا بولۇپ قالدى. ئالەملىك تارتىشىش كۈچى قانۇنىنى بايقالمىغان بولسا، بۈگۈنكى سۈنئىي ھەمراھ مەيدانغا كەلمىگەن بولاتتى. سەندىن تىلەيمەنكى، ئانامغا ياخشىلىق قىلغۇدەك پۇرسەتلەرنى بەرگىن. ھەر كىم ئۆز ئاغرىقىنى سۆزلەيدۇ. كېۋەز غوزا تۇتۇپ ئېچىلغان چاغلاردا فوسفورلۇق ئوغۇتقا ئېھتىياجلىق بولىدۇ. بۈگۈن ئاخشام قايسى ھۆر قىزلارنىڭ بوينىدىكى ئۈنچىمە رىۋايەتلىرى چېچىلىپ كەتكەندۇ؟ كىمگە ئېگىلىپ تەزىم قىلسا، شۇنىڭ قەلبى ھۆرمەت غۇرۇرى بىلەن سۆيۈنەتتى. ئۇلار ئۈچۈن ھازىر مۇشۇ مۇقام بەخت ۋە ئېتىقاد. بۈگۈن نېمە بولدىكىن، تېلېفونۇمنىڭ سىگنالى بەك ناچار. تازا ياخشى تارتمايۋاتىدۇ. بۇنداق ئەھۋال 6 مىنۇتتىن كېيىن، 6 ئايدىن كېيىن، 6 يىلدىن كېيىن پەيدا بولۇشىمۇ مۇمكىن. بىر تۈپ قىزىلگۈل مېنىڭ بېغىم بولالايدۇ، خۇددى بىر دوستۇم مېنىڭ دۇنيايىم بولغاندەك. ئۆزۈم تۈركچىنى ئانچە بىلمەيمەن، ئەمما بۇ ناخشىنىڭ مۇڭى ھەمىشە قۇلاق تۈۋىمدە. ھىندىستاننىڭ ئافغانىستانغا ئەسكەر كىرگۈزۈشتىكى مەقسىتى نېمە؟ سىز بىلەن تانسا ئوينىغاندا ئېسىمدە بەك قاپتىكەنسىز. بىز بۇ بابتا تېزلىنىشتىن ئىبارەت بىر مىقدارنى كىرگۈزدۇق. ئەل پۈ دېسە بۇۋان چىقىدۇ.